A very good morning, Minglaba, to all the dear doctors. We take great pleasure in welcoming you all this morning for the second webinar or the symposium in the series of 4. This one is the topic, the umbrella topic that we have is insights into the statin therapy. So I welcome you all and I thank you all for joining us today this morning. I would like to invite our country head, Mr. Ram, to formally welcome you all and proceed with the session. Mr. Ram, please. Thank you, Shesh. Minglaba, very good morning. It's my great pleasure to invite you all for this wonderful continuous medical education session organized by Zydus-Alidac. And it's my great privilege and pleasure to welcome our CIG Professor Zolion. I'm very grateful for him to accepting as the chair for today's session. And again, my pleasure, privilege inviting and welcoming Prof. Thar. I think, today I think we're going to have a wonderful discussions on this topic. So very briefly, I would like to talk about Zydus. Very small presentation I have. Hope I am audible and you can see my screen. So today's session is going to be on insights into statin therapy. Statin-associated muscle symptoms, is it all black or white? I mean, this is going to be a wonderful deliberation today. And Zydus, as we say, is a dedicated life, and our vision, be a global life science company, transforming lives through path-breaking discoveries. And our mission is to unlock new possibilities in life science through quality healthcare solutions that impact lives. And our purpose is to empower people with the freedom to live healthier and more fulfilled lives. So most of you know, so once again, my great pleasure and privilege in welcoming Professor Zolion. Having more than 30 years has been taking part in undergraduate and postgraduate teaching and examiner for undergraduate and postgraduate assessment for more than 25 years. He has been taking part as an examiner for MRCP clinical cases examination, international examination centers since 2013, and he took the role of Federation lead examiner in Myanmar from 2017 to 2020. He was also nominated as Myanmar country representative for collaboration with the Royal College of Physicians, UK. There are many accolades and achievements by Professor Zolion. It's wonderful to have him here, and we are all going to enjoy his clinical experience, and we look forward his deliberations is going to add value to our symposia. So welcome our Professor Zolion. And this is about Alidac Healthcare Myanmar Limited. This is our factory located in Tilawa. This is the best time to have a local manufacturing where we are struggling to get essential drugs available to our country due to various reasons. So we are very proud that and very happy that we could have our local manufacturing to support the people of Myanmar. So we have the state-of-the-art manufacturing facility with the WHO GMP to produce high quality, affordable medicines in Myanmar. And current challenges, we all know that most of our requirements we expect to be imported, and there are challenges with getting the medicines very freely in our country as of now. So we are very happy that we have our factory which can cater to the need of people of Myanmar, and we have the Zydus central quality management, and we have the Zydus complies with the current good manufacturing practices in all products and services. Zydus' ongoing endeavor is to improve the quality, thereby adding value to the products and enhancing customer satisfaction. Zydus believes that quality is achieved through conscious team efforts of all the personnel individually and collectively.
And Zydus is dedicated to life, and the quality is the way of life in Zydus. So we produce most of the important medicines, and I'm very happy and glad that more than 90% of the employees of Myanmar. And these are the range of products currently being manufactured in Alidac Healthcare Myanmar. We have Amludac, Atova, Big Sense, Catanol, Citigo. We're going to launch, dapagliflozin very soon. Depine, Derifalin, Itogesig, Glosakar, Myclip, Linagliptin, Nicoxia, MR is going to come very soon. So many range of products, all essential drugs. Most importantly, high quality. And recent time, we have seen escalation of prices of drugs in Myanmar more than 100, 150%. I'm very glad and to inform you, I am very pleased to inform you that Zydus, we have not increased to that extent price because, we want to really serve the people of Myanmar. We want the drug to be available at affordable price and available very freely. So we look forward to your continuous patronage and support so that we can sustain our efforts. So thank you very much. And without any further delay, I request our CIG, Professor Zolion, to take over the session. Over to you, sir. Thank you very much. Good morning, ladies and gentlemen. All the doctors joining this program from the different parts of the country. And thank you very much, Rams, for your kind introduction. And your team also, I'd like to thank for your kind support for this valuable program. And today, as you said, the topic name is Statins-associated muscle symptoms. That will be talked by the Dr. Tatau. I think I need to introduce Dr. Tatau to the audience first. He's currently, he has been working as a senior consultant neurologist, director of the clinical neurology, neurologist in charge stroke unit in Asia Royal Hospital. Actually, he graduated from the Myanmar University of Medicine in 1987. After that, he went to Thailand and he's got his postgraduate degree, Master of Public Health in 1991. And he went to United States and he has got his ECFMG certificate in 1992. Started from that time, he has got his training as a transition intern, neurology residency, chief residency in neurology at Arkansas in United States of America. And he has been trained in the stroke and headache unit as a fellow in Alabama, United States as well. And he also obtained certificates from the American Board of Psychiatry, Diplomate and Neurology in 1999. After that, he has been practicing mainly neurology in United States until 2016. After coming back from there, started from 2017, he has been working as a consultant neurologist in Myanmar. And now he has been seeing many patients who are related to the neurological problems in private clinic settings, inpatient as well as outpatient setting. And today, Dr. Tatau is going to talk about the statin-associated muscle symptoms. And I think you don't mind if I'm going to introduce you and if I'm talking some parts in bilingual language, because you all are from Myanmar and attendees are also Myanmar and not from the other countries. Topic join the lipid number that be Machakana Sudro talk lady pure no tine pure topic liaro and it tamu 2 yarn about. Suduraga the statin sebo to the pin lipid lowering agent pide HMG CoA reductis statin C polar around 1979-80 lauga sapiro polagere polage kajaro ay matangin dyslipidemia, hyperlipidemia, they will manage to take karma.
lifestyle changes ကိုဦးစားပေးခဲ့တယ် exercise လုပ်တယ် diet ကို restrict လုပ်တယ်ပေါ့နော် ကျွန်တော်တို့ဒီ saturated fat တွေကိုရှောင်ရမယ်စသဖြင့် mainly lifestyle changes နဲ့လုပ်နေတာကနေပြီးတော့တဖြည်းဖြည်းနဲ့ဒီ statin တွေစပြီးတော့ introduce လုပ်လာတဲ့အခါမှာ role of statins ကတဖြည်းဖြည်းနဲ့ပိုသိလာတယ်အထူးသဖြင့်ဒီ lipids တွေဒီ atherosclerotic process အဲ့ဒီမှာတစ်ဆင့် cardiovascular mortality ဒါတွေများလာတဲ့ဥစ္စာတွေကို short ချနိုင်တယ်ဒါကြောင့်မလို့ lipids ကို lower လုပ်နိုင်တဲ့ statins တွေကိုတေချာပေးခြင်းအပြင် long term mortality morbidity benefits ရှိတယ်ဆိုတဲ့ trials တွေအများကြီးပေါ်လာတယ်ပေါ်လာတဲ့အခါမှာဒီ challenges ပေါ့ဒီနည်းအားဖြင့်ပေါ်လာတာဘာလေးလဲဆိုတော့ statins ကိုသုံးနေတယ်ကမ္ဘာနဲ့အဝမ်းမှာသူတွေကသုံးနေကြတယ် including Myanmar ပေါ့နော် developing countries like Myanmar သုံးမိမဲ့သူ့မှာ challenges ကဘာလဲဆိုတော့ lipid lowering agency ရဲ့ effects ကချက်ချင်းမမြင်ရဘူးချက်ချင်းမမြင်ရဘူးဒီနေ့တောက်တယ်နောက်နေ့ကျ lipid ကကျသွားတာမဟုတ်သလိုလူကလည်းခံစားမှုအနေနဲ့ကောင်းလာတာမျိုးချက်ချင်းမသိတာတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ lipid lowering agency တောက်တဲ့အခါမှာ patient တွေဒီဒါကိုတောက်ရတဲ့ရည်ရွယ်ချက်နဲ့ long term benefits ရှိတယ်ဆိုတဲ့ဥစ္စာကို appreciate လုပ်ဖို့လိုတယ် educated ဖြစ်ဖို့လိုတယ်အဲ့တော့ another challenge ကပါလဲဆိုတော့ cost နော် lipid lowering agency ဒီ brands မျိုးစုံရှိတယ် cost တွေကလည်းမျိုးစုံဖြစ်တယ်တချို့က very high cost ဖြစ်တယ်တချို့ကတော့ medium ဖြစ်တယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့တောက်သုံးခြင်းအပြင်ဒီ cost တွေဒီများပေမဲ့ချက်ချင်း effect မရှိတဲ့ဈေးတွေကိုတောက်နေရတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့လူတွေကဖြတ်ဖြစ်ဖို့ဝင်မလေးဘူးတနည်းအားဖြင့် compliance issue တွေပေါ်လာတယ်ဒီ compliance issue တွေပေါ်လာတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ lipid lowering agency ဒီရေရှည်မတောက်သုံးတာဒီ worldwide problem တစ်ခုဖြစ်တယ်အဲ့ဒီမှာလဲတောက်သုံးတဲ့ dosage တွေကကွာတာဟုတ်နော်တချို့ကတော့ low intensity dose ကနော်သူရဲ့ 30% ဘယ်လိုပဲချတယ်တချို့ကတော့ moderate intermediate intensity လို့ခေါ်တယ်30 နဲ့ 50% ကိုချနိုင်တယ် more than 50% ချမယ်ဆို high intensity လို့သုံးတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ဒီလောက်တောက်ပြီးဆိုရင် dosage တွေတက်လာတယ်တက်လာတာနဲ့သူကပြန်ပြီးတော့လိုက်လာတာပါလေဆိုတော့အခုဒီနေ့ပြောမယ်အဓိက muscle side effects တွေပေါ့နော်တချို့က myalgia တချို့ cramps တွေတချို့ myositis တွေတချို့ကဆိုးဆုံး rhabdomyolysis တွေစသဖြင့်မျိုးစုံခံစားရတဲ့အခါမှာဒီ side effects တွေကြောင့်လည်း compliance issue တွေပေါ်လာတယ်ဖြတ်ပစ်တာတွေလည်းရှိလာတယ်ပေါ့နော်အဲကြောင့်မလို့ဒီနေ့ဒီ topic နဲ့ပတ်သက်ပြီးတဲ့အခါကျတော့ဆရာသာဦးကနေပြီးတော့နော်ဒီ statins ရဲ့ဒီ indications ကနေစပြီးတဲ့အခါကျတော့ဒါရဲ့သူ့ရဲ့ side effects muscular symptoms တွေဘယ်လိုဖြစ်တယ်ဒါတွေကို reduce ဖြစ်အောင်ဘယ်လို strategies တွေနဲ့ approach လုပ်မလဲဆိုတဲ့ဥစ္စာကိုခြေခြေဝန်းရှင်းပြသွားမှာဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်သေချာ lecture လေးကိုနားထောင်စေချင်ပါတယ်နားထောင်ပြီးတော့မှပဲ only at the end of the lecture ကြာမှာပဲမေးခွန်းများကိုမေးပါမေးတဲ့အခါမှာလည်း raise your hand first and then identify yourself and you can ask the questions I'm muting the process အဲ့တိုင်းပဲမေးပြီးတဲ့အခါကျကျွန်တော်ဒီကနေပြီးတော့တတ်နိုင်သမျှရသတ်မှတ်ထားတဲ့အချိန်တွင်းမှာပြန်လည်ပြီးတော့ဖြေကြားသွားမှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်အချိန်ကိုငှက်ကွက်တဲ့အနေနဲ့ may I invite Dr. Tatao to start your topic Statin-associated muscle symptoms pleaseအားလုံးပဲမင်္ဂလာပါခင်ဗျာအားလုံးပဲမင်္ဂလာပါဒီနေ့ဒီ Statin-associated muscle symptoms ပေါ့နော်အတူကောက်ခေါ်လို့ရှိရင်တော့ SAMS လို့ခေါ်တဲ့ဟာကိုပြောခွင့်ရတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ဒီ Zydus မြန်မာတောင်းရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်အထူးသဖြင့်ဒီပွဲလေးမှာပေါ့နော်ဟို share% လုပ်ပေးတဲ့ဒီပမာခဆရာကြီးဥစောလင်းအောင်ဒီကျေးဇူးတင်ပါတယ်ကျွန်တော်ဒါပထမဆုံးဆရာကြီးနဲ့တွဲပြီးတော့ပြောရတယ်ဆိုတော့
မနေ့ကတော့ပြောတာပဲဆရာကြီးကျွန်တော်နည်းနည်း excited ဖြစ်နေတယ်เนาะလို့အမားလေးပိုင်လည်းခွင့်လွှတ်ပါဆိုပြီးတော့ကျွန်တော်ပြောထားသေးတယ်အဲ့တော့ဒီ topic ကတော့အားလုံးပဲစိတ်ဝင်စားရတဲ့ topic လည်းဖြစ်ဖို့များပါတယ်နည်းနည်းကြည့်ရဒီလိုပါမယ်ကျေလို့တော့မလုပ်ဘူးSo this is my disclosure ပေါ့နော်outline ကတော့ဟိုနည်းနည်းများပါတယ်ဒီ outline တိုင်းပြောမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့အကုန်လုံးနဲ့ဟိုမှတ်လို့လွယ်မဲ့ဟာလေးဖြစ်လို့ကျွန်တော် outline လေးကိုအရင်စပြီးတော့ပြောထားတာအဲ့တော့ the first ပထမဆုံးအနေနဲ့ကတော့ role of statins in the cardiovascular disease ပေါ့နော်အားလုံးပဲသိကြတဲ့အတိုင်းပဲဒီ cardiovascular disease က one of the leading cause of death in all over the world နော်အဲ့ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင် modifying risk factors non modifying risk factors အားလုံးသိကြတဲ့အတိုင်းပဲရှိကြပါတယ်အဲ့ဒီမှာတခါဒီ metabolic risk factor เนาะအရေးကြီးတယ်အဲ့ဒီမှာ dyslipidemia ဆိုတာကဒီ cardiovascular disease ရဲ့ one of the modifiable risk factors အဖြစ်ပါပါတယ်เนาะအဲ့တော့ dyslipidemia ရလာပြီဆိုလို့ရှိရင် lipid ကိုတော့ lower လုပ်ရအောင် lower လုပ်တဲ့အခါမှာဘာနဲ့လုပ်မလဲဆိုတဲ့ဟာပေါ့เนาะဆေးနဲ့ဆေးကူပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ကလုပ်ကြတယ်ဆေးပြောသွားသလိုပဲဒီ lifestyle changes တွေအများကြီးကျွန်တော်တို့လုပ်ကြပါတယ်အဲ့တော့ primary prevention မှာ secondary prevention မှာဒါအရေးကြီးတယ်ရေးကြီးတဲ့အခါကျတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ statin ပေါ့နော်ဒီ lipid lowering strategy ထဲမှာ drug therapy ထဲမှာ the statin is the most significant drugs နော် this is among the lipid lowering drugs အားလုံးနဲ့တိကျပြီးဖြစ်တယ်အကုန်လုံးကလည်းဒါကိုသုံးနေကြတာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ in general ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီ statin က well tolerated နော် well tolerated a few muscle related side effect ပေါ့နော် self limiting ဒီ myalgia လို့ခေါ်တဲ့ကြွက်သားတွေနားတာတွေပါရှိမယ်ဟိုကြိုက်တာလေးနည်းနည်းရှိမယ်အဲ့ဒါနေပြီးတော့အဆိုးဆုံးကတော့ rhabdomyolysis ပေါ့နော် rhabdomyolysis အထိနော် myoglobin urea ရတဲ့ rhabdomyolysis စီတော့ရနိုင်တယ်တခါတလေကြာလို့ရှိရင်လည်းပဲဒီ statin-associated immune mediated necrotizing myopathy အထိကိုရနိုင်တယ်ဒါကတော့ extremely rare situation ကြမှာကျွန်တော်တို့ရတတ်တာအဲ့တော့muscle related adverse effect က very common ပါเนาะသူတို့ data ကောက်ထားတာတော့ဗာလဲဆိုလို့ရှိရင်တော့ at least 1.5 million people per year က experience one form or another of the muscle related disease ပေါ့เนาะ taking a statin အဲ့တော့ statin ကဘယ်လိုအလုပ်လုပ်လဲ statin ကဘယ်လိုလုပ်လဲဆိုတဲ့အခါကျတော့ it competitively inhibit the HMG OA ပေါ့เนาะကျွန်တော်ကျောင်းမှာသင်ခဲ့တော့ OA enzyme ပေါ့เนาะ reductase enzyme ပေါ့အခုခေါ်တာတော့ HMG-CR เนาะ 3 hydroxy 3 methyl glutarate coenzyme reductase enzyme ကိုသူက inhibit လုပ်တယ် competitively inhibit လုပ်တဲ့အခါကျတော့သူကဘာလုပ်လိုက်လဲဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီ cholesterol synthesis မှာလမ်းကိုဖြတ်ပြီးတော့ပိတ်လိုက်တဲ့အခါကျတော့ဒီထဲမှာရှိတဲ့ဒီ low density lipoprotein ရဲ့ level ကကျတယ်အဲ့တော့ဒီ by using the statin ဆိုလို့ရှိရင်တော့ we can lower the low density lipoprotein cholesterol ပေါ့နော် approximately about 60 to 33% လောက်ကျွန်တော်တို့ကျပါတယ် range ကတော့ကွာတယ်ဘာလို့လဲဆိုတော့ it depend on the statin we use နဲ့ dose of the statin we use အဲ့ဒါကြောင့်လည်းလေးကွာတာဒါအပြင်ကိုကျွန်တော်တို့ဗာတွေ့လဲဆိုလို့ရှိရင်ဒီ triglyceride ကိုလည်းကျတယ် approximately 20 to 40% နဲ့ဒီ high density lipoprotein ကြတော့ it is like a moderate expense ပေါ့နော်နည်းနည်းပဲသူကတက်စီနော်ကောင်းတဲ့ cholesterol ကြတော့ဒီနည်းနည်းပဲတက်စီတာဖြစ်တယ်နော်ဒါပေမဲ့ဒီ large meta analysis ပေါ့နော် statin randomized control trial နော် RCT နော် meta analysis ကိုလုပ်တဲ့အခါကျတော့ဘာ conclusion ကိုသူတို့ဆွဲနိုင်လဲဆိုတဲ့အခါကျတော့every 1 millimole per deciliter 1 millimole per liter reduction in the LDL ပေါ့နော် LDL by using the statin နဲ့ဒီ LDL ချမယ်ဆိုလို့ရှိရင်1 millimole per liter ချနိုင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင် there will be reduction in the rate of major cardiovascular event cardiovascular event မှာဘာတွေပါမလဲဆို coronary death ပါမယ် myocardial infarction stroke နော် coronary revascularization အဲ့ဒီ major events ကို approximately about 22% reduction ဖြစ်နိုင်ဆိုတဲ့အခါကျတော့ it is a very beneficial drug เนาะဆိုတော့ very useful drug ဆိုတာကိုကျွန်တော်တို့တွေ့ရတာဖြစ်တယ်เนาะ
အဲ့တော့ဒီ chart လေးကတော့ခုနပြောခဲ့တာလေးကိုအကုန်လုံး summarize လုပ်ထားတာပေါ့နော်ဘယ်ဘက်ချမ်းမှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီ risk ကနည်းတယ်ပေါ့ setting using အဖြစ် stick risk ကနည်းတယ်ညာဘက်ချမ်းမှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ကျွန်တော် risk ကများတယ်ဆိုတော့အကုန်လုံးကြည့်လိုက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင် relative risk reduction နော် relative risk reduction ကတော်တော်များအကုန်လုံးနှိပါသည်နော် lower risk နော်ဒီ fatal MI ပြီးတဲ့အခါ stroke နော် all cause of mortality CV event နော် heart failure everything else နော်အကုန်လုံး risk reduction ကကျတယ်ဒါကြောင့်မလို့ statin နဲ့ဒီ cardiovascular event ဟာဆိုလို့ရှိရင်ဒါအရင်အရေးကြီးပါတယ်နော်အဲ့တော့ other property of the statin ကဘာရှိလဲဆိုလို့ရှိရင်တော့ anti-inflammatory effect ဆိုတာရှိတယ် antioxidant effect ရှိတယ် immunomodulatory effect နော် inhibition of the platelet activations regulation of the apoptosis နဲ့ increased plaque instability ဒါတွေလည်းကျွန်တော်တို့ရှိပါတယ်အဲ့တော့ statin ကမျိုးစုံရှိတယ်အဲ့တော့ various နော် various statin ရဲ့ characteristic တွေကိုလည်းဟိုကျွန်တော်တို့နည်းနည်းလေးတော့သိထားတယ်တခုက family တစ်ခုထဲမှာပဲနော်မောင်နှမတွေအများကြီးဒါပေမဲ့တယောက်နဲ့တယောက်မတူသလိုပဲပေါ့နော်သူကသူရဲ့ distinct characteristic တွေရှိကြတယ်နော်အဲ့တော့ပြန်ကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်2012ကနေပြီးတော့2018အထိပေါ့နော်ဒီ use of the statin prescription ဒီ bar chart မှာကြည့်မယ်ဆိုဒီ chart မှာကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီ diagram လေးကိုကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်နော် steadily increasing နော် majority of the time you know the patient age 65 and 79ကအများဆုံးပဲအများဆုံး use လုပ်ကြတယ်60 to 64နဲ့ a patient over the age of 80ရတယ်ကျွန်တော်တို့အများဆုံးသုံးကြတာတွေ့ရတယ်ဒီ trend ကကျွန်တော်တို့ဖြည်းဖြည်းနဲ့တက်လာအောင်ပါနော်ဖြည်းဖြည်းချင်းနဲ့တက်လာမယ်လို့လည်း expectation ရရှိတယ်မှန်လည်းမှန်တယ်ဒီချိန်ထိရတယ်အဲ့တော့ဒီ table လေးကတော့ဗာလဲဆိုလို့ရှိရင်တော့အခု currently available ပေါ့နော် all the statin drugs ကိုခြုံပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ပြထားတာပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့အများဆုံးကျွန်တော်တို့စီမှာသုံးတာတော့ atorvastatin နဲ့rosuvastatin ကိုသုံးပါတယ်နော်အဲ့တော့အားလုံးကြည့်လိုက်မယ်ဆိုရင်ဒီ first row မှာဆိုလို့ရှိရင် LDL cholesterol reduction ပေါ့နော်မတူဘူးခင်ဗျနော်ကြည့်လိုက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီ atorvastatin နဲ့ဒီ rosuvastatin ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီတော်တော်များများဒီ LDL low density lipoprotein ကိုတော်တော်ချနိုင်ပါတယ်ကျန်တဲ့ဟာတွေကြတော့ modestly ပေါ့နော် up to less than 50% လောက်ပဲချနိုင်တာကိုတွေ့ရတယ်နော်ဒါကပထမတစ်ချက်နောက်တစ်ချက် emphasize လုပ်စေချင်တာကတော့ဗာလဲဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီ solubility ပေါ့နော် solubility မှာဆိုလို့ရှိရင်တော့Profနဲ့ rosuvastatin က hydrophilic ဖြစ်တယ်။ကျန်တဲ့ဟာတွေအများစုကတော့ lipophilic ဖြစ်တယ်။ဒါကလည်းအရေးကြီးတယ်။နောက်ပိုင်းကျရင်ဘာဖြစ်လို့ဖြစ်တယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်နည်းနည်းရှင်းပြချင်ပါတယ်။နောက်တစ်ခါ metabolism ပဲ။ metabolism ကလည်းအဲ့လိုပါပဲ။အများစုကဒီ cytochrome P450 နော် system မှာပေါ့နော် liver မှာရှိတဲ့ cytochrome P450 system မှာ metabolize လုပ်တဲ့ဖြစ်တယ်။ Profနဲ့ rosuvastatin ကြတော့ limited ပဲ။cytochrome P450 system မှာဆိုရင်သိပြီးတော့မဝင်ဘူးပေါ့နော်။ renal excretion ကတော့ most of them are maybe less than 20% ဆိုတော့ renal ကတော့ပြဿနာတော့သိမရှိဘူးသူရဲ့ excretion ကိုလုပ်လို့ရှိတယ်အဲ့တော့ hydrophilic ကဘာဖြစ်လို့အရေးကြီးလဲဆိုလို့ရှိရင်เนาะဒီ hydrophilic statin က it lower the risk of the statin associated muscle symptom ပေါ့နော်ဒါ pravastatin တို့ rosuvastatin เนาะ the statin requiring the hepatic metabolism ပေါ့နော် liver နေပြီးတော့ elimination လုပ်တဲ့ဟာတွေကြတော့ဥပမာဆိုလို့ရှိရင်rosuvastatin တို့ simvastatin တို့ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ဒီ drug to drug interaction ကပို့ပြီးတော့များပါတယ်အဲနောက်တစ်ချက်ကပါလဲဆိုဆရာကြီးလည်းခုနပြောခဲ့ပါတယ်ဒီ intensity ပေါ့နော် intensity ခုနဲ့တစ်ခုမတူဘူးတော့ high intensity moderate intensity နဲ့ low intensity ပေါ့နော်အဲ့တော့ဟိုတစ်ခုပြောရင်ကတော့ဒီ intensity ဆိုတာနဲ့ dose ဆိုတာနဲ့ dosing နဲ့မတူဘူးဆိုတာကိုတော့နားလည်ထားစေချင်နော်ကျွန်တော်တို့ intensity ဆိုတာဒီဆေးရ blood efficacy ဖြစ်ပြီးတော့ဘယ်လောက်ထိLDL ကို lower လုပ်နိုင်တယ်လေဆိုတဲ့ဟာကိုကျွန်တော်တို့ကအဓိကထားပြီးတော့ကြည့်တာအဲ့ဒီခါကျတော့ high intensity မှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီ lower the LDL ဆို more than 50% ဆိုလို့ရှိရင်တော့ကျွန်တော်တို့ atorvastatin နဲ့ rosuvastatin တွေပါတယ် the remainder plus atorvastatin နဲ့ rosuvastatin ကတော့ဒီ moderate intensity ဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင် low intensity LDL reduction ကိုပဲလုပ်နိုင်တာကိုတွေ့ရတယ်အဲ့တော့high intensity statin ကဘယ်သူတွေမှာလုပ်တင်တယ်လဲဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီ patient with the ဟောပေါ့ atherosclerotic cardiovascular disease in age younger than 75ဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင်လည်း LDL more than 190 milligram per deciliters or higher နောက်တစ်ချက်ကပါလဲဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီ diabetes ရှိတယ် patient age 40 to 75 LDL တော့ဒီတိတ်မများဘူး around 70เนาะ70 80ပတ်ဝန်းကျင်မှာပဲရှိတယ်เนาะဒါပေမဲ့သူက diabetes ရှိနေတဲ့အတွက်ကြောင့်there will be a high chance of developing atherosclerotic cardiovascular disease in the next 10 years
ဒါမှဆိုလို့ရှိရင်လည်းပဲကျွန်တော်တို့ high intensity statin treatment ကလိုအပ်တယ်ဆိုပြီးတော့ recommend လုပ်ထားပါတယ်နောက်ဆုံးအစုတစ်ခုကတော့ဗာလဲဆိုလို့ရှိရင်တော့ patient age က40 to 75ဒါပြီးရှိစရာမလိုဘူးဒါပေမဲ့ LDL ကဟိုဒီ 70 to 189 milligram per deciliter range ရှိတယ်နော်အဲ့တော့ LDL ကနည်းနည်းတက်လာတယ်အဲ့ဒီခုဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒါ chance မဟုတ်တော့ဘဲနဲ့ high risk group ဝင်သွားတယ် high risk group မှာ solution တော့ developing the atherosclerotic cardiovascular disease in next 10 years ဆိုတော့ဒီ obviously ဆိုလို့ရှိရင်တော့ကျွန်တော်တို့က high intensity statin therapy ကိုသုံးပါတယ်နော်အဲ့တော့ဒီ statin ကိုလည်းအကြောင်းကိုပြောပြီး various type of statin ကဒီ different ကိုလည်းကျွန်တော်ရှင်းပြခဲ့ပြီးပြီးတော့အဲ့တော့ statin associated muscle symptoms ကို classify လုပ်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်နော်generally ဆိုလို့ရှိရင်တော့အများစုကတော့ဗာလဲဆိုလို့ရှိရင်တော့ကျွန်တော်တို့ myalgia နဲ့ဆက်လက်တယ်ပေါ့နော်ကျွတ်သားနာတာပေါ့နော် muscle discomfort ရှိတယ် ache pain soreness stiffness tenderness နော် cramp ဒီတဲ့ခါကျတော့ဒါတွေအကုန်လုံးကသူ့ဘာသူ spontaneously ဖြစ်လာလိမ့်မယ်ဒါမှမဟုတ်ရှိ soon after exercise ဖြစ်တယ်အမေ myalgia တိုင်းမှာဆိုလို့ရှိရင်တော့အများစုကဗာလဲဆိုလို့ရှိရင်တော့ creatine kinase level ပေါ့နော် CK level ဆို normal ဖြစ်တာကိုတွေ့ရတယ်အဲ့တော့ဒီ myalgia ရဲ့ muscle pain myalgia symptom ကိုအနည်းဆက်ဆုံးကျွန်တော်တို့ပြောရမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီ flu ရပြီးပေါ့နော် influenza တုပ်ကွေးရပြီးတော့တုပ်ကွေးရနေတဲ့အချိန်မှာရှိတဲ့ဒီဟိုကြွက်သားနာတာပုံစံမျိုးနဲ့အနည်းဆက်ဆုံးအဲ့ဒီ myalgia ဒီမှာနဲ့တက်လာတယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ weakness လေးပါလာ weakness လေးပါလာတဲ့ခါကျလို့ရှိရင်တော့ myopathy ဆိုတဲ့ stage ကိုရောက်လာတယ် plus or minus pain ပေါ့နော်အဲ့ဒီအချိန်မှာဆိုလို့ရှိရင် CK elevation ကရှိရင်လည်းရှိမယ်မရှိရင်လည်းမရှိနော်အဲ့ဒါနေပြီးတဲ့ခါကျလို့ရှိရင်တော့ muscle inflamed ဖြစ်လာတဲ့ခါကျတော့ကျွန်တော်တို့ myositis ဆိုတာကိုရောက်အဲ့တော့ myalgia myopathy နဲ့ myositis အဲ့ဒီကနေပြီးတော့ next step ကတော့ဘာဖြစ်လာလဲဆိုလို့ရှိရင်တော့ကျွန်တော်တို့ဒီ myonecrosis ဆိုတာရောက် myonecrosis ကြတော့ဒီ muscle enzyme CK ကဒီ baseline ကနေပြီးတော့ကျွန်တော်တို့တက်တယ်နောက်တစ်ခုသတိထားဖို့ကဘာလဲဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီ CK level ဒီ it depend on the patient age race and sex ပေါ်မှာလည်းမူတည်တဲ့အခါကျတော့ upper limit normal adjusted for the age race and sex အဲ့တော့ CK level က normal ထက်များလာပြီเนาะအဲ့မှာမှတခါဒီ mild moderate နဲ့ severe သုံးခုခွဲထားတယ်အဲ့လိုမှဆိုလို့ရှိရင်များလာတယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒါကို myonecrosis state လို့ခေါ်တယ် myonecrosis state ကနေပြီးတဲ့အခါကျတော့ hemoglobin urea ရလာတယ် acute renal failure ဝင်သွားတယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒါကတော့ clinical rhabdomyolysis လို့ခေါ်တယ်အဲ့ချိန်ကြလို့ရှိရင်တော့ serum creatinine ကလည်းတက်လာတာတွေ့ရတယ်ဒါ various the stages of the statin associated muscle symptoms เนาะအဲ့တော့ဒီမှာကြည့်လိုက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီ chat မှာကြည့်လိုက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်အပေါ်အောက်ဆုံးကနေစကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်เนาะဒီ incident of the asymptomatic CK elevation approximately the up to 26% of the patient who taking statin ကတွေ့ရတယ် myalgia က only 5% of the total patient group မှာကျွန်တော်တို့တွေ့ရတာဖြစ်တယ်ဆိုတော့ 5% ဆိုတော့နည်းနည်းလေးတော့အများကြီးမဟုတ်ပေမဲ့လည်းနည်းနည်းတော့ရှိတယ်ဒါပေမဲ့ stage 5ကိုကြည့်လိုက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင် rhabdomyolysis ကိုကြည့်လိုက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီအဆိုးဆုံးပေါ့နော်အဲ့မှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီ incident ကဘာလဲဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီ 0.1 to 8.4 per 100,000 patient years ဆိုတော့ဟိုနည်းနည်းရှားသွားပြီပေါ့နော်အဆိုးဆုံးဖြစ်ကတော့နည်းနည်းရှားသွားပြီအဲ့ဒီအပြင်ကိုနောက်ဆုံးဆင့်ဖြစ်တဲ့ဒီ immune mediated statin myopathy ပေါ့ဒါကဒီ anti HM GCR antibody ကြောင့်ဖြစ်လာတဲ့ဟာအဲ့ဒါမျိုးကြလို့ရှိရင်တော့ဒီ incident ကသူတို့ comment ထားတာတော့ 2 patients per million per year လောက်မှာပဲကျွန်တော်တို့တွေ့ရတာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ majority of the patient we are seeing ကတော့ဗာလဲဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီ asymptomatic patient ဖြစ်မယ်ဒါမှမဟုတ် myalgia stage ဖြစ်မယ်ဒီ minor တွေကိုပဲကျွန်တော်တို့ကအများဆုံးဟိုဒီတွေ့ရမှာဖြစ်ပြီးတော့ကျန်တဲ့ဟာတွေကတော့ဖြည်းဖြည်းနဲ့နည်းသွားကြမှာနောက်တစ်ခုကဘာလဲဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီ statin intolerance ပေါ့နော် statin intolerance ဘာလဲဆိုလို့ရှိရင်တော့သူ define လုပ်ထားတာကတော့ဘာလဲဆိုလို့ရှိရင်ဒီ inability to tolerate at least 2 statin နော် one statin at the lowest starting daily dose another statin at any daily dose due to either objectional symptoms the real or perceived or abnormal laboratory determinations which are temporarily related to the statin treatment and the reversible upon statin discontinuation เนาะဆိုတော့ဒါကတော့ဒီဟို formal definition of the statin intolerance ကိုကျွန်တော်တို့ပြီးပြောတာပါအဲ့တော့ဒီအောင် study လုပ်တဲ့အခါကျဘယ်သူတွေက statin တောက်ပြီးတော့ဆေးတာမခံနိုင်ဘူးလဲပေါ့နော်မြန်မာလိုပြောရင်တော့ဆေးတာမခံနိုင်ဘူးလဲဆိုတော့အဲ့ဒါမျိုးရှိတဲ့အခါသူတို့ study လုပ်ထားတယ်ဒီ study ကတော့ဗာလဲဆို US က study ပါ2015မှာ publish လုပ်ထားတယ်
နော်အဲ့တော့ကြည့်လိုက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီပထမဆုံးအပေါ်မှာဆိုလို့ရှိရင် intolerance နဲ့ tolerance ကိုကြည့်မယ်ဆို nearly half of these patients နော် 46% so nearly half of the patients are unable to tolerate the statin နော်အဲ့တော့ဘယ် drug တွေမှာ statin နဲ့မှာတခါဘယ် drug တွေကို intolerant ဖြစ်တယ်ဆို almost all of them ပေါ့နော်ဟိုမှာသုံးကြတာ simvastatin တော်တော်သုံးကြတယ်ပြီးတဲ့အခါကျတော့ rosuvastatin တော်တော်သုံးကြတယ်ပြီးတဲ့အခါကျ atorvastatin သုံးကြတယ်ပေါ့ဒီသုံးခုကတော့အများဆုံးသုံးကြတယ်ဒီ United States မှာတော့အဲ့ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်အကုန်လုံးကတော့ဒီ intolerance ဖြစ်တယ်နော်ဒီဘက်ကဒီ table လေးကိုကြည့်လိုက်မယ်ဆိုညာဘက်ဆုံးက table လေးကိုကြည့်လိုက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင် patient ရဲ့ characteristic ပေါ့နော် patient characteristic ကိုကြည့်မယ်ဆိုရင် majority of the patient က female patient ဖြစ်တဲ့ mean age ကတော့ over the age of 60 နဲ့ဒီ body mass index ကိုကြည့်မယ်ဆိုရင် somewhere around 32ပေါ့နော် little bit over 32လောက်ရှိတယ်ပြီးတဲ့အခါကျတော့ဒီ ethnicity နဲ့ကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ majority of them က black နော် African American descendant တွေ့ရတာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ဘယ်အချိန်မှာ statin ကိုသုံးနေတာလဲဆိုလို့ရှိရင်တော့များစုကတော့ဒီ primary prevention အတွက်ကိုသုံးတယ်နော်ပြီးတဲ့အခါမှာ vitamin D နဲ့ association ရှိတယ်ဆိုတာကိုလည်းတွေ့လာပြီးတဲ့အခါကျတော့ approximately เนาะဒီ number of patient ကဆိုလို့ရှိရင်တော့ 27ပေါ့နော်ဒါဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီ vitamin D က low ဖြစ်တာကိုတွေ့ရတယ်နော်အဲ့ဒီ table အောက်တဲ့မှာဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ဒီstatin re-challenge ပြန်လုပ်တာပေါ့နော် statin re-challenge ပြန်လုပ်တဲ့အခါကျလို့ရှိရင်တော့ very successful with the atorvastatin နဲ့ rosuvastatin ဆိုတာကိုတွေ့ရတယ်အဲ့တော့ statin ဒီ intolerance ဆိုတဲ့အထက်မှာ muscle symptom တွေမဟုတ်ပါဘူးเนาะ muscle symptom တွေမဟုတ်ဘဲနဲ့ abdominal pain တို့ hyperglycemia တို့เนาะဒီ headache တို့เนาะပြီးတဲ့အခါကျလို့ရှိရင် itching เนาะ unspecified တွေပါတယ်အများစု nearly 80% เนาะ 80% ကတော့ muscle related symptom intolerance ဖြစ်ကြတယ်များတယ်နောက်တစ်ခုကပါလဲဆိုလို့ရှိရင်တော့ this is the European Heart Journal ใน 2022 မှာ publish လုပ်ထားတာပါ the prevalence of statin intolerance ကို meta analysis လုပ်ထားအဲ့ဒီမှာကျတော့ very large you know the meta analysis ပါเนาะ total 176 studies ပေါ့เนาะဒီ112 randomized control trial နဲ့ 64 cohort studies for nearly the over 4 million patient ကိုသူတို့ analyze လုပ်ထားတယ်အဲ့ဒီမှာလုပ်တဲ့အခါကျတော့ဘာအဖြစ်ထွက်လာလဲဆိုတဲ့အခါကျတော့ overall prevalence of the statin intolerance က 9.1% ရှိတယ်เนาะနောက်တွေ့လာတာပါလဲဆိုလို့ရှိရင်เนาะthe statin intolerance whether you use the hydrophilic statin ဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင် lipophilic statin it does not matter เนาะthe statin lipid solubility does not affect the prevalence of the statin intolerance ဆိုတော့ကျွန်တော်တွေ့လာဘာလဲ statin intolerance ကဘာနဲ့ association ရှိလဲဆိုလို့ရှိရင်တော့ patient ရဲ့ age เนาะပြီးတဲ့အခါကျ female genders black of the Asian or black race obesity diabetes mellitus hypothyroidism chronic or renal failure တွေနဲ့ association ရှိတာကိုဒီ study ထဲမှာ meta analysis ထဲမှာတွေ့ရတာဖြစ်အဲ့တော့ SAMS ပေါ့နော်အဲ့ဘယ်လို present လုပ်များသောအားဖြင့်တော့ muscle ache and pain နဲ့ခုနပြောခဲ့တဲ့အတိုင်းပဲဒါကြပါတယ် pain heaviness stiffness cramp with or without the subjective weakness ပေါ့နော် and the general muscular symptoms နဲ့လာတယ်များသောအားဖြင့်တော့ဒီ proximal large muscle group တွေဖြစ်တဲ့ thigh muscle တို့ shoulder collar တို့အဲ့မှာအများဆုံး involve ဖြစ်တယ် tendinitis associated pain လည်းတစ်ခါတလေကြလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ရတယ်နော် 40% of the patient before they have a sense or muscle symptom မရခင်မှာဆို something trigger ပေါ့နော်သူတို့တွေ့ထားတာပါလဲဆိုလို့ရှိရင်တော့ they do the unusual physical exertion ပေါ့လေးပင်ကြီးအရမ်းမလိုက်တယ်เนาะဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင် physical activity ပြေးတာတွေအရမ်းလုပ်လိုက်တယ် exercise တွေအရမ်းလုပ်လိုက်တယ်အဲ့နောက်ပိုင်းကျမှ muscle ache pain ဖြစ်လာတာမျိုးတွေ့ရတယ်နောက်တစ်ခုကတော့ပါလဲဆိုလို့ရှိရင်ဒီ new medication ပေါ့နော် adding of the new medication ဆိုရင်အဲ့ဒါမျိုးဆိုလို့ရှိရင်လည်းပဲဒီကျွန်တော်တို့ဒီ muscle symptom ကစလာတော့တွေ့ရတယ်အဲ့ဒါ triggers တွေပေါ့နော် potential trigger ဖြစ်တာပြပြတာဖြစ်တယ်ဒီ muscle pain က nearly 75% of this patient group မှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီ patient တွေရလို့ intermittent in nature ဖြစ်တာပြရတယ်အများအားမဖြစ်နေဘူးတစ်ချက်ပြီးဖြစ်လိုက်ပြောက်လိုက်ဖြစ်ပါတယ်ဘယ်အချိန်မှာဖြစ်များလဲဆိုလို့ရှိရင်တော့ statin ကိုစားတောက်ပြီးတော့ပထမတစ်နှစ်အတွင်းမှာကျွန်တော်တို့ဖြစ်ကြတယ်เนาะပြီးတဲ့အခါကျတော့ median time to onset of 1 month duration မှာကျွန်တော်တို့ဖြစ်ကြတာများတယ်အဲ့တော့ဒီ muscle symptoms in the most of the same cases ပေါ့နော် up to 80% က intense enough to interrupt the activity of daily living เนาะ intense ဆိုတော့ဒါအရေးကြီးတယ်ပေါ့နော်ဒါအရေးကြီးတယ်ဆိုတော့သိထားဖို့လိုတယ်ဆိုတော့ဒီ
don't dismiss easily at the same time ballet solution or the activity or daily below impact she is a magon later kiss below melushi to extent of the problem let general command ya similar stating out the associated with master symptom yamyare either at the lowest star fluvastatin fluvastatin out of general sima machine. Study to Kuma Ira ballet solution the 6-month randomized trial of the 420 healthy adults. No, statin therapy, high incidence of myalgia, it was steady 80 milligrams. No, had a high intensity dose solution. General Triada, Yare. That statin-associated SAMs, not the myalgia, general. Right, Kuna, the study them as 9.3%. Cheap. 9.3% anyone. Now study the Kua Badla and 9.3 hey, already. So don't hit the necrosis will Gila. So now study the Kua Pamboles with a necrosis jaro. These do a large clinical trial. For long pound line now, 0.5% of the population. Necrosis who the young native, the Suzuwawa Tipuaro, a young native, to the pit, the rhabdomyolysis, Tilavi solution. Medication list they are using the concomitant medication. The Kalita is cyclosporin, Gamfibrozil, so protease inhibitors, Kalita and niacin, microla antibiotic, toxin, antifungals, and warfarin, so on, in associated pit out there. Error. I don't repeat that, you know what? Some people they respect their body less now. Can you Shajia? No, I'm a pig in my Shajia, Medri Tabu. Respect and energy message, setting like the Kunetakua characteristic of Matu, no, a setting characteristic the respect no. It depends on the type of the statin you are using, the dose of the statin you are using. It can lead to a muscle injury, muscle symptom. Yeah, no. Sabai Malet, the Gachi statin, various types of statin, the statin does not have any effect, no, metabolize on the cytochrome P450 system solution. No, drug interaction, Yanere Kama solution, a change the general the risk factor near no, the area of the chetty tabule. Any drugs that the statin that impacting the cytochrome P450 system. No, and our solution, no, the Uma solution, Lovastatin, Simvastatin, Iduvastatin solution, the SAMs, statin associated the muscle symptom, Yala. That's statin characteristic. Now to check about this, whether the patient do have a pre-existing neuromuscular disorders or not. No, pre-existing neuromuscular disorder or not, solution. Statin can cause new neuromuscular disorder. The Kaleba solution, the Cataleta solution. Preclinical stage, neuromuscular disease preclinical stage. Statin don't like the clinically apparent. Ubama solution, the ALS for amyotrophic lateral sclerosis, genetically based muscle diseases, the inflammatory muscle diseases, the endocrine. Endocrine muscle hypothyroid myopathy. Hypothyroid myopathy can masked by the use of statin. And hypovitaminosis D is associated with the high rate of myalgia and the myopathy today. Acute and chronic renal failure, obstructive liver disease, solution myalgia will be the area of concurrent medical condition, acute infection, the GI disorders, the organ transplant, HIV, diabetes, some of the surgery procedures, now the patient characteristic, the female sex, Asian descendant, alcoholism, family history of the myopathy. Solution, excessive physical activity, looked at it before. So liberal, athlete, now to go about a solution or genetic factors. Genetic factors which is a solution. The Diga about gene got the same type of genes that are a solution or solution or SLCO or 1B1 genes. To a Balo solution, it encodes the organic
anion transporting polypeptide 1B1 เนาะအဲ့ခါကျတော့ဒီက gene ပါလို့ရှိရင်เนาะဒီ chances for ဒီ SAMs ကများတယ်ပေါ့เนาะအဲ့မှာဆိုလို့ရှိရင်ဒီ study အောက်က study တွေကတော့ဘာလို့ဆို simple study နဲ့သူတို့လုပ်ထားတယ်ဒါပေမဲ့ opposite is not true ပေါ့เนาะ atover study နဲ့သူတို့ပြန်လုပ်ကြည့်တဲ့အခါကျတော့เนาะ patient တွေကဒီ SAMs သိမဖြစ်ကြဘူးเนาะ gene carry လုပ်ထားတဲ့ atover study သုံးလို့ရှိရင်ဒီ SAMs ကိုမရတတ်ဘူးဆိုပြီးတော့ဒါ another article တခုကရေးထားတာဖြစ်တယ်เนาะအဲ့တော့ဒီ mechanism ကတော့ very complex ပါဒီ very rare DNA variant နဲ့ common DNA polymorphism ကြောင့်ဖြစ်တယ်ဆိုပြီးတော့ hypothesize လုပ်ထားကြတယ်ဒီ genetic factor နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဒီ genes ကเนาะနောက်ပိုင်း study တွေပါဆိုလို့ရှိရင် article တွေ publish လုပ်တဲ့အခါကျတော့ဒီ SLCO1B1 variant ဒီเนาะဒီ it can promote ဒီstatin-associated ဒီ muscle symptoms ဆိုတာတော့ confirm ဖြစ်ထားတာဖြစ်တယ် gene carrier ဖြစ်မဖြစ်ကိုလည်းကျွန်တော်တို့စမ်းလို့ရတယ်ဒါပေမဲ့ဒီ medically you know it is not used for clinically they're not used for ပြီးတဲ့အခါ expensive လည်းဖြစ်တဲ့အခါကျတော့ recommend တော့မလုပ်ထားကြဘူးနောက်တစ်ခါဒီ drugs တွေပေါ့နော် drugs တွေကိုလည်းအများအားကျွန်တော်တို့က shift ဖို့လိုပါတယ် concurrent drug တစ်ခုမှာဘာတွေရှိလဲ hydrostatin therapy ပေးတာလား polypharmacy ပေးတာလား drug to drug interaction တွေရှိသလားဒါတွေအကုန်လုံးအများအားဒီ statin therapy နဲ့ master symptom နဲ့လာတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့စမ်းစစ်ဖို့လိုပါတယ်အဲ့တော့ဒီ chart လေးကိုကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်เนาะဒီ atorvastatin မှာဆိုလို့ရှိရင် SAM ရဲ့ incidence ကများတယ်เนาะနောက်တစ်ခုကဘာလဲဆိုလို့ရှိရင်တော့ကျွန်တော်တို့ statin dose ပေါ့နော် statin dose ကိုကြည့်မယ်ဆို5 mg 80 mg ဟောဒီ80 mg high dose မှာဆို unknown reason SAM ကကျသွားပြန်အောင်ဒါပေမဲ့10 to 40ပေါ့ကျွန်တော်တို့အများဆုံးသုံးတဲ့ dose range ပေါ့နော်အဲ့မှာဆိုလို့ရှိရင်ဒီ SAMs ကတော့ incidence ကပိုပြီးတော့များလာတာကိုတွေ့ရတယ်နော် moderate to high intensity doses ပေါ့နော်နောက်တစ်ခုက clinical characteristic with patient ရဲ့ဒီ underlying ပေါ့နော် hypertension ရှိလား family history or CVD ရှိလား smoking ရှိလား obesity ရှိလား CVD ရှိလားဒါတွေရှိလို့ရှိရင် SAM risk ကပိုပြီးတော့တက်လာတာကိုတွေ့ရတယ်။ differential diagnosis တွေနဲ့ကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ very wide ပဲเนาะ CNS diseases တွေပါမယ် peripheral nerve damages တွေပါမယ် hereditary muscle diseases တွေပါမယ် metabolic myopathies တွေပါမယ်acquired muscle diseases ပြီးတော့ infection immune myopathies တွေပါမယ်နောက်ဆုံးတစ်ခုက endocrine myopathies တွေပေါ့နော်အဲ့တော့အဓိကတော့ကျွန်တော်တို့ကတော့ဒီထားပါတော့ toxic myopathy endocrine myopathy ကိုတော့မလွတ်စေချင်ဘူးပေါ့နော်ကောင်းဖြစ်တယ်ထိလို့ရတယ်အဲ့တော့ဒီ SAM ကြလာပြီဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ကဘယ်လိုကုမလဲပေါ့နော် clinical index နဲ့ကျွန်တော်တို့ကပြီးတော့ဟို mark ပေးလိုက်တယ်ပေါ့ point လေးတွေပေးလိုက်တယ်ဒီဇာတ်နဲ့ကျွန်တော်တို့ point လေးတွေပေးလိုက်ပြီးတဲ့အခါကျတော့မှဒီ high score ဆိုလို့ရှိရင်တော့ probable SAM ပေါ့နော် probable SAM ဆိုလို့ရှိရင်တော့ကျွန်တော်တို့ treatment စပြီးတော့ဒီလိုရနော်ဒါလေးကတော့ဒီမှတ်ရတာလွယ်အောင်လို့နော် SAM likely နဲ့ SAM more likely နဲ့ SAM less likely ကိုကျွန်တော်တို့ခွဲခြားထားတာပါနော်အဲ့တော့ဒီ SAM likely ဆိုလို့ရှိရင်တော့ unilateral ဖြစ်တယ်ပြီးတဲ့အခါကျတော့ muscle weakness တွေပါသိမများဘူးပေါ့နော်ပြီးတဲ့အခါကျတော့ muscle symptom က before statin initiation မှာကိုစပြီးတော့ဖြစ်လာတာကိုတွေ့ရတယ်ဒီ SAM more likely ကြတဲ့အခါကျတော့ usually ခုနပြောခဲ့တဲ့အတိုင်း 4 to 6 week after initiation of the therapy ဒါမှမဟုတ် dosage increase ဖြစ်လို့ရှိရင်ဒီ SAMs ကရလာတာဖြစ်တယ်ဒီအလေးကတော့ဒီ SAM ရဲ့ management algorithm ပေါ့နော် algorithm ကြည့်လိုက်မှာဆိုရင်တော့နှစ်ခုပေါ့နော် CK level နဲ့သူတို့ကခွဲလိုက်တယ် CK level less than 5ဆိုလို့ရှိရင် statin ကိုရက်2 to 4 weeks ရက်ပြန်ကြည့် symptom improve ဆိုလို့ရှိရင် low dose နဲ့ပြန်စဒါမှမဟုတ် switch to a different statin ပေါ့နော် switch to a different statin ဆိုပြီးဒီဘက်မှာဒီညာဘက်ချမ်းစီတိုင်းသွားမယ်ကဲတော့ symptom reoccur ဖြစ်လာတယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ကျွန်တော်တို့ဒီဘာလို့လုပ်လို့ရလဲဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီ statin ကိုကျွန်တော်တို့ရက်ပြီးတဲ့အခါကြာလို့ရှိရင် alternate dose ကျွန်တော်တို့ပြန်ပြီးတော့ပေးလို့ရတာဖြစ်တယ်เนาะအကယ်၍များဒီ CK level more than 5 for upper limit normal ဆိုလို့ရှိရင်တော့ statin ရဖို့ကတော့နည်းနည်းလေးကြာတယ်เนาะအဲ့ဒါဘယ်လောက်ထိကြာလဲဆိုလို့ရှိရင်တော့ at least 6 to 8 weeks ပေါ့เนาะတစ်လခွဲကနေ2လလောက်ထိရက်ပြီးတော့မှကျွန်တော်တို့လောက်ရမှာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ large clinical trials တွေမှာဒီ SAMs ကဘယ်လို incidence ရှိလဲပေါ့နော်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့အားလုံးလည်းကြားဘူးပါမှာ rosuvastatin ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ Jupiter trial နဲ့လုပ်ထားတယ်เนาะ nearly 9,000 patient เนาะ rosuvastatin 20 mg ပေါ့နော် median follow up close to 2 years
အဲ့ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်ဒီမှာ highlight ပြထားတယ်နော် myopathy နဲ့ rhabdomyolysis နော် rosuvastatin နဲ့ placebo relatively comparable နော်ဒီ placebo မှာအောင်တိတ်ပြီးတော့မများဘူးပေါ့နော်ဒီ placebo နဲ့ rosuvastatin မှာတော့တိတ်ပြီးတော့မများတဲ့ဟာကိုတွေ့ရဒါက Jupiter study ပေါ့နော်နောက်တစ်ခုကပါလဲဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ sparkle study ပေါ့ atorvastatin နဲ့လုပ်ထားတဲ့ sparkle study over 2000 patient atorvastatin က high intensity ပေးတယ်80 mg ကိုပေးတယ်နော် median follow up yearly 5 years လောက်ကျွန်တော်တို့လုပ်ခဲ့တယ်နော်သူတို့လုပ်ခဲ့တယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင် myalgia ကိုကြည့်တဲ့အခါကျတော့နော် atorvastatin နဲ့ placebo ကဆိုလို့ရှိရင် relatively comparable နော်ဆိုတော့ဒါကဒီ sparkle study ကိုကျွန်တော်ပြထားတာပါfor simvastatin မှာလဲ over 2000 patients simvastatin range from the 20 to 40 mg ပေါ့နော် median follow up 5.5 year nearly 5.5 year ကျွန်တော်လုပ်ခဲ့တဲ့အခါကျတော့ CK level elevation and rhabdomyolysis တွေတွေ့ရတယ်ဒါပေမဲ့ overall အနေနဲ့ဆိုလို့ရှိရင်7 out of 2223 patients ပေါ့နော် percentage အနေနဲ့ဆိုရင် 0.31 cases လောက်ပဲကျွန်တော်တို့ sense ကိုတွေ့ရတာဖြစ်တယ်အဲ့တော့these data show that the overall incidence of the SAMS is lower than perceived ဆိုတာကိုကျွန်တော်တို့ကောက်ချက်ချလို့ရတယ်ပြောချင်ပါတယ်နောက်တစ်ခုကပါလဲဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီnocebo effect ပေါ့နော် nocebo effect ဆိုတာကျွန်တော်တို့ဒီဆေးရဲ့ side effect ကိုဖတ်ပြီးတဲ့အခါကျတော့ဆေးကိုမသုံးခင်တဲ့ကိုက side effect ကရနေတယ်လို့ nocebo effect ကိုပေါ့နော် the act of the taking pills ပေါ့နော် which the patient perceive as a risk of causing muscle related adverse effect နော်ဆိုတော့nocebo effect ဆိုတာ the harmless things that cause harm because you believe it is harmful နော်အဲ့တော့ဆေးမတောက်ခင်တဲ့ကွာငါ side effect ရတော့မှပဲလို့ပြောလိုက်ရှိရတတ်တာမျိုးအဲ့ဒါဆို nocebo effect နော် nocebo effect မှာဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ study လုပ်ထားတာပေါ့နော် Simpson trimer study လုပ်ထားတာ Journal of American College of Cardiology မှာ publish လုပ်ထားတယ်2021ဒီ September issue မှာအဲ့မှာဆိုသူတို့ conclusion ကဘာဆွဲထားလဲဆိုလို့ရှိရင်majority of the symptoms caused by statin tablets were nocebo. Clinicians not interpret symptom intensity or timing of the symptom onset or offset, which is a starting and stopping statin tablet, as indicating pharmacological causation because the pattern is identical for the placebo. So that conclusion is that the Simpson triad. Nocebo effect is like another study result က statin wide study ဆိုတာ atorvastatin နဲ့ကျွန်တော်လုပ်ထားတာဖြစ်တယ်အဲ့ဒီမှာကြည့်လိုက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင် atorvastatin 20 နဲ့ placebo ကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင် primary outcome muscle symptoms withdrawal due to intolerance fairly comparable placebo နဲ့ atorvastatin ဆိုတော့ဒါကဘာလဲဆိုလို့ရှိရင်တော့ nocebo effect ကြောင့်လားဆိုတာကိုလည်း question ကဒီ raise လုပ်တယ်ပေါ့အထူးသဖြင့်ဒီGoogle လုပ်ပြီးတော့side effect တွေကိုရှာပြီးတဲ့အခါကျတော့အဲ့ဒါတွေကိုရနေတယ်ဆိုလို့ရှိတာတော်တော်များများကျွန်တော်တို့တွေ့ရတာလည်းဖြစ်တယ်အနောက်နိုင်ငံဆိုလို့ရှိရင်အဲ့တော့ဒီ statin ကကျွန်တော်တို့သုံးကြတဲ့အခါမှာ risk and benefit เนาะ risk and benefit ကိုကြည့်တဲ့အခါကျတော့ဒီ risk ကများလား benefit ကများလားဆိုတာခြုံကြည့်လိုက်မယ်ဆိုလို့ study လေးမှာဆိုလို့ရှိရင်เนาะ association between the statin and adverse effect in the primary prevention of cardiovascular disease เนาะအဲ့ဒါကဒီ British Medical Journal ကနေပြီး publish လုပ်ထားတာပါအဲ့မှာဆိုလို့ရှိရင်သူကအကုန်လုံးပေါ့နော်62 statin clinical trials nearly 120,000 patients for nearly 4 years follow up ပေါ့နော်အဲ့ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ self reported muscle symptom က21 try မှာပဲတွေ့ရတယ် odds ratio က 1.06 ပဲရှိနော်ဒါပေမဲ့သူရဲ့ benefit ကိုပြန်ကြည့်လိုက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင် statin significantly reduce the risk of MI နော် the odds ratio က 0.72 နော်အဲ့ဒါ22 out of 62 try မှာတွေ့ clinical trials မှာတွေ့ရတယ် stroke က risk ratio က 0.80 ပေါ့နော် odds ratio ရှိတယ်70 out of 62 clinical trials မှာကျွန်တော်တို့တွေ့ရတယ် CV death odds ratio က 0.83 ရှိတယ်22 out of 62 clinical trials မှာတွေ့ရတယ်အဲ့တော့ဘာပြောချင်တာလဲဆိုတဲ့အခါကျတော့ statin is a beneficial compared to the risk နော်ဆိုတော့ useful drug fit ဆိုတာတွေ့ရတယ်နော်အဲ့တော့ benefit and harm balance မှာ statin is generally favorable ဆိုတာကိုကျွန်တော်တို့ပြောလို့ရတယ်အလားတူပဲ Chinese study လုပ်ထားတယ်ခုန study ကတော့ primary prevention အတွက်ပေါ့နော်ဒီ Chinese study ကတော့ဗာလဲဆိုလို့ရှိရင် frontier မှာ publish လုပ်ထားတာ secondary prevention အတွက်ကိုလုပ်ထားတဲ့အခါကျတော့42 randomized control study ကိုကျွန်တော် meta analyze လုပ်ထားတယ်အဲ့ဒီမှာလည်း same conclusion ဆိုတာကိုကျွန်တော်တို့ဆွဲလို့ရတာဖြစ်တယ်
Now the Gabale solution, comparative effectiveness of safety of the statin as a class of specific statin, nearly 100,000 patients. It's a similar result conclusion today. Now the Gabale solution, a statin for secondary prevention of patients with ischemic stroke or TIA. Solution level to conclusion the statin are associated with the reduction in the absolute risk of ischemic stroke and the cardiovascular events. So our conclusion, solution. No, is there any black or white answer for SAMS? No, to summarize, solution. The statin can cause muscle side effect. No question about it. No, 2/3 of the patient, not all the taking statin are solution. The general muscle effect or whether it is true or not or nocebo effect, we can't a very different shape. Not risk of toxicity are higher in the group of the statin that is a lipophilic statin. No, overall incident data individual the statin study or the meta-analysis incident of SAMS are very low. And there are so many confounding factors involved in the muscle symptoms. So and at the same time, majority of the SAMS are tolerable and they are very mild in severity. So yeah, muscle symptom solution is early recognition of the statin the early recognition of the SAMSကိုကျွန်တော်တို့ကသိထားဖို့လိုပါတယ်အဲ့ဒီခါကြလို့ရှိရင်တော့အချိန်ကြီးပေါ့နော်လိုအပ်တဲ့ဒီပြောင်းလဲမှုလေးတွေကိုလုပ်ပေးနိုင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်း patient အတွက်က benefit ဖြစ်နော်အဲ့တော့ဒီကတော့နောက်ဆုံး slide ပါပဲ Statin-associated muscle symptom နော်ဒီ talk ကတော့ it is all black or all white ဆိုတော့ကျွန်တော်ပြောပြသွားတာအကုန်လုံးကတော့ဒါ scientific evidence based study အကုန်လုံးကိုကျွန်တော်ပြောပြသွားတယ်ပြီးတော့ဆုံးဖြတ်မှာတော့ဆရာတို့ဆရာမတို့ဆုံးဖြတ်နော်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ခင်ဗျThank you very much for your clear and complete presentation regarding statin-associated muscle symptoms, coding the different scientific papers and research findings. And before studying our Q&A section, we'll have one program, and that's a product presentation by the SIS from Zydus-Alidac company, and he's going to present about Zydus. This is a rosuvastatin from Zydus-Alidac. Shall we hear his presentation? Yes, please. Thank you, Siazi. Thank you for this opportunity. And with that, I would just share my screen and Alonko Minglava, once again. I am Sheshadri and I'm a senior product manager with Zydus. And I have this wonderful opportunity to share something interesting with you all today with regards to our rosuvastatin, that is a rosuvastatin with difference. So our rosuvastatin is known as Zyrova, that is available as 5, 10, and 20 milligram tablets. We say our Zyrova offers more, especially like when we see that 1/3 of the IHD is globally attributed to elevated cholesterol. So lowering the elevated cholesterol is more important for a smiling heart. While doing so, you offer more care to the patients as a doctor. The families offer more support to such patients, and we at Zydus would like to add more to their life. So for that, we present Zyrova. Zyrova is trusted rosuvastatin in more than 10 countries, and Zyrova offers more solution for the challenges at all stages, right from initiation therapy for the primary prevention and also for the secondary prevention. So for primary prevention, prescribe our Zyrova 5, which offers more in the initiation therapy.
The early initiation of rosuvastatin has been shown to significantly improve the lipid profile and alleviate hypo-HDL cholesterolemia within 3 months of therapy. As you can see in the graph, the total cholesterol could be reduced by about over 18%, and the LDL could be reduced by over 26%, and triglycerides close to about 9% with 5 milligram of Zyrova. Also, Zyrova 5 offers more with switch therapy. As you can see in this graph, significantly more number of patients could achieve their target LDL goals after switching to rosuvastatin 5 milligram. As you can see, the baseline, there were about 36% of the patients who were able to achieve the target LDL goals. However, upon switching at 3 months, the 83% of the patients were able to achieve the target LDL. Herein, the target LDL is less than 120 in those patients who require primary prevention, and less than 100 in patients requiring secondary prevention. So a significant population upon switching from other statin to rosuvastatin could achieve the target LDL goals. For the primary prevention, Zyrova 10, which is known to, rosuvastatin 10 is known to significantly decrease the atherosclerotic risk, cardiovascular complications, and in type 2 diabetic patients. As you can see from this study, the total cholesterol could be reduced by about 16%, LDL over 22%, and most importantly, the atherogenic index could be reduced by 18%, and the inflammatory marker HSCRP could be reduced over 23% in these patients. So finally, in your patients for secondary prevention, consider prescribing our Zyrova 20, which offers more by reducing the subsequent CV events in immediate term and also in the long term. As you can see from this graph, immediate term with the rosuvastatin 20 milligram therapy, there was a decline in all-cause mortality for about 2%, and which overall has led to more than 5% decline in the long term with the use of rosuvastatin 20. So secondary prevention can be improvised with the Zyrova 20 milligram. I started my presentation by saying that rosuvastatin with a difference. So here I have a very brief video I would like to share that with you all, which is talking about a direct compression technology that we use in the production of our Zyrova. Brand of rosuvastatin from Zydus offers more. Zyrova, the brand of rosuvastatin, is manufactured by direct compression technology. Let us enter and check what is this direct compression technology. The direct compression technology is a fully automated process. In this technique, the rosuvastatin powder and excipients are mixed, and this powder mixture is directly compressed to form tablets. Now let us see how Zyrova offers more with direct compression technique. First, the process helps to maintain stability and thereby efficacy of the drug throughout the shelf life. Second, the process offers better dissolution and therefore better absorption of rosuvastatin. And third, it prevents microbial growth and contamination. So, this is our Zyrova, a brand of rosuvastatin. So here, through this slide or this video, I'm sure you would have got to understand that this direct compression technology is essentially about the end-to-end process, right from the feeding of APIs, then the excipients and mixer, and then hooping. All of that is happening in an integrated method. And finally, the compressed tablets are produced without having to shift the vessels or change the material across the various vessels.
So in totality, this ensures that the product achieves better stability, better disintegration or dissolution profile, and also there is no risk of contamination. As can be seen in this graph, that across 24 months of shelf life, Zyrova has remained stable in terms of its disintegration and dissolution profile. Also, we are using an agent called cross-povidone, which ensures faster disintegration, so that soon the patient takes the medicine, it is disintegrated, and thus there is a better or optimal bioavailability of the drug. And of course, this point already been taken because of the direct compression technology. There is no risk of microbial growth or contamination. Finally, as a responsible organization, we also conduct the biological bioequivalence study, and you can see that the Zyrova is bioequivalent to the originator brand here. So it would be able to deliver the same results which has been seen in various trials, because those were done with the originator brand. So with that, I would like to summarize my presentation and would request all our attending doctors to please consider Zyrova 5 for the initiation or switch therapy, Zyrova 10 milligram for primary prevention in patients with high or intermediate severe risk, and Zyrova 20 milligram for secondary prevention in your patients. Thank you. Thank you so much. Thank you, Asish, for your presentation regarding the Zyrova. Now we are going to start the Q&A section, and as I've told you, we'll give a priority for the person who is going to ask by raising the hand, and you can ask straight away, like a face-to-face interaction with us. So, me go direct meeting that you see, who's our baby to know me, or Tima raise hand of Lalushi, tell no, I'm mute up your pure young system, baby. Meal Reluka Shibala. Shall you are? Shall Doctor, you are from Towe? Doctor, you would please unmute yourself. Yes. Okay, Jabala. Okay. Okay, LDA Tedel Luni Mali. Oh, Nangaga Poema, 80 million Toma. 80 million Toma Lona Telu. Nangaja de Roli, 2 Piojare. The way Bamaria 10-20 pain on my myositis, Maya Jare. Don't know Luna swing. Bangor the Katoran, Bangor Pele line, Lele Wallagna. Hello, postgraduate chima. At the as it was taken as at the mic bowing. It was taken 18 years ago. Mata Hubaragna. And a Mamma Nilalu, the check in Mare. And now me going to Kua. 80 at 10, Nasan SR Piarelu, Mata Huare. The way Nasan SR, Material Tom Yare. Nira, Yera, the Golon Yala, Hello, saying AGM Matan. Oh, Nasan SR Matan, Bamia Piam Lelu. Number name me go come. Number 2 me go on. Triglyceride 10, phenofibrate Piarelu, Pure. Matara Boli. Alors, ADN triglyceride 10 or Bamia, say I recommend Lucha Malelu, Jizubakana. Okay, thank you, Vasia Megon, no? Say, Patamazo Megon, you, Satadau, Pipiba, or Patamazo Megon, the Mianing and any be like the high dose keep on, Siazo, Biodo, Temale, Pavare. High dose Reniama, General who the goal level, yeah, 50% would jar on Bide Kama, high intensity Bide Kajaro. It was studying 80 milligram Yawara, no? Ara would Makana in a Kajaro, the children side effects, Yare, Ara Muki Stima, as at the Madne Pound video pay Yala, Damamolushi, alternative, no, the other studies. First question is Happy Wang. Okay, ဆရာကြီးကကျေးဇူးတင်ပါတယ်မိကုံးမိတဲ့အတွက်ဒီဓမ္မသုံးခွက်ရှိပြရမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့
ကျွန်တော်တို့ patient ရဲ့ characteristic ပေါ့နော် patient ရဲ့ characteristic ကိုပြန်ကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းမတူကြဘူးပေါ့နော်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ study အများစုကဒီအနောက်နိုင်ငံတွေမှာလုပ်ထားတဲ့အခါကျတော့သူတို့ရဲ့ data သူတို့ရဲ့ဒီအတွေ့အကြုံကိုကျွန်တော်တို့ကယူထားရတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့နော်ကျွန်တော်တို့စီမှာလည်းအကုန်လုံးတော့ apply လုပ်လို့မရမှန်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့ဒီ 40 mg အောင်တော့ဒူနာတွေကဒီမခံနိုင်တာတွေရှိတယ်ပေါ့နော်အခုနောက်ပိုင်းကျတော့ဒီ cardiologist တွေကျွန်တော်တွေ့လာတာတော့အခါလေးကြာလို့ရှိရင် short term ဆိုဒီ Zydus-Alidac ပေါ့နော် Zydus-Alidac 80 mg high intensity အဲ့တော့ဒီနံပါတ်1ကျွန်တော်မြင်တာတော့ပေါ့နော်ဆရာ what is your the target of lowering the LDL-C ပေါ့နော် low density lipoprotein เนาะဒါအရေးကြီးတယ်ပေါ့နော်ဒါလို့ဆို more than 50%ကိုဘလောက်မြန်မြန်ချချင်တယ်ဆိုတဲ့ပုံမှာလဲဘူတီမယ်လို့တော့ကျွန်တော်ထင်တယ်เนาะအဲ့တော့ဒီဒီလိုအချိန်နည်းနည်းယူချိန်နည်းနည်းရလို့တော့ကြာချချင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ high intensity မသွားဘဲနဲ့ဒီ moderate intensity တောင်းနဲ့သွားပြီးတော့ပြန်ပြီးတော့စစ်ပြီးတော့ dosage adjustment လုပ်လို့လေကျွန်တော်ကတော့အဲ့လိုမျိုးကျွန်တော်ကတော့လုပ်တတ်တယ်နောက်တစ်ခုကဘာလဲဆိုလို့ရှိရင်တော့ low density low intensity ပေါ့နော် low intensity drugs နဲ့ဒါတစ်ခါလေကြာရင်ကျွန်တော်ကငါးကြီးစီလေးတော့ပေါင်းတတ်တယ်ဆရာတို့အတွေ့အကြုံတော့ကျွန်တော်မသိဘူးကျွန်တော်ကတော့ငါးကြီးစီတော့ထည့်တတ်တယ်omega ပေါ့နော် omega 369နဲ့ထည့်ပြီးတဲ့အခါကြာလို့ရှိရင်အဲ့ဒါဆိုလို့ရှိရင်လည်းပဲဒီ LDL ပေါ့နော်အထူးသဖြင့်ဒီ LDL cholesterol ratio ကကျဖို့လိုတာနော် less than 5 ပြည့်ကျဖို့လိုတဲ့အခါကျတော့အဲ့ဒါမျိုးဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ငါးကြီးစီ high dose ဆိုငါးကြီးစီပေါ့နော်အဲ့ဒါလေးကိုကျွန်တော်ကထည့်ပြီးတော့ပေးတတ်ကြပေးနေရှိပါတယ်ခင်ဗျတူတော့triglyceride မတက်ဘဲနဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီphenofibrate တို့ဘာတို့အဲ့လိုမျိုးဒီ light ပြီးတော့ဘာတို့အဲ့လိုမျိုးတွေကိုကျွန်တော်သိပြီးတော့မသုံးတတ်ဘူးဒါတော့ကျွန်တော် daily practice ကိုကျွန်တော်ပြောပြတယ် Thank you ပါဆရာသားဦးအဲ့တော့ဒုတိယ question လေးကတော့ဆရာယူဝမေးတဲ့ထဲမှာ HDL တက်နေရင်လို့ပြောလိုက်တာအဲ့ဒါလည်း HDL တက်ရင်တော့ကျွန်တော်ကြိုက်တာပေါ့နော် HDL ကတော့ကောင်းတာကို highly desirable lipoprotein ဆိုတော့ဒီမှာ niacin သုံးတယ်ဆိုတော့ဆရာ question ကကျွန်တော်ထင်တယ် HDL တက်တာမဟုတ်ဘဲနဲ့ကြာနေတယ်ခင်ဗျာ lipid တက်တာကြာနေတယ်ခင်ဗျာ niacin သုံးတဲ့ question ပဲဖြစ်မယ်ထင်တယ်နော်ဘာလို့ဆို HDL တက်ရင်သူ့ကိုချစရာမှမလိုတာကျွန်တော်တို့ကနော်ဆရာ sorry ပါဆရာ HDL တက်နေတယ်ခင်ဗျာHDL ကြာနေလို့ခင်ဗျာ Oh yes အဲ့ဆို HDL ကြာနေတဲ့သူကိုဆွဲတင်ဖို့အတွက်ကဆရာ niacin သုံးတဲ့ကိစ္စမှာ niacin ကိုတဲ့နော် tolerate မလုပ်နိုင်ဘူးမှန်ပါတယ် nicotinic acid ဒီ flush ရှင်နေရတဲ့ခါကျတော့ dosage ကလည်းများလိုတယ်များတောက်ရင် flush ဖြစ်လာတဲ့အတွက်ကြောင့်အဲ့ဒါဆိုရင် HDL ကြာရင်ကျွန်တော်တို့ဘာပို့ပြီးတော့သုံးတယ်လဲဆိုတဲ့မေးခွန်းထင်ပါတယ်ဆရာတော်သားအဲ့ဒါလေးဖြေပြပါဦးဟုတ်niacin ကတော့ကျွန်တော်ငယ်တော့သုံးကြတာပေါ့နော်အများဆုံးသုံးကြတယ်lipid lowering drug ပေါ့ side effect တော်တော်များတယ်ဒီ side ဒီ skin react များတယ်ပြီးတဲ့အခါကျတော့ GI side effect များပါတယ်အဲဒီကကျတော့ကျွန်တော်မှတ်ထားလောက်ကတော့ဗာလဲဆိုလို့ရှိရင်တော့ HDL ကိုကျနေတဲ့နည်းနေတဲ့ HDL ကိုတက်ချင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီကျွန်တော်ကတော့rosuvastatin သုံးတယ် rosuvastatin ကိုကျွန်တော်ဒီmoderate intensity ပေါ့နော် moderate intensity နဲ့ဆိုလို့ရှိရင်တော့moderate intensity နဲ့ဆိုလို့ရှိရင်တော့10 to 20 mg နော်daily dose နဲ့ကျွန်တော်ညှင့်တတ်ပါတယ်နောက်တစ်ခုကဗာလဲဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီlifestyle modification နည်းနည်းလုပ်ဖို့လိုပါတယ် lifestyle modification ကတော့ educate လုပ်ရပါတယ်စားသောက်ဆင်ခြင်တာတို့ဘာလို့ဒါလည်းဆရာတို့လုပ်နေကြပြီလုပ်နေကြပါတယ်ဟောအဲ့ဒီနှစ်ခုတည်းပဲကျွန်တော်ကတော့ this is how I approach to increase the high density lipoprotein ပါခင်ဗျာ Thank you ပါအဲ့တော့နောက်ဆုံး question တစ်ခုကတော့နည်းနည်းတော့ရောပါနေပါတယ်เนาะအဲ့တော့ triglyceride ပါရောပြီးတော့တက်နေရင် LDL triglyceride နှစ်မျိုးစလုံးတက်နေရင်ရောကျွန်တော်တို့ကဒီ statins နဲ့နောက်တစ်ခုက fibrates ပေါ့လေအဲ့တော့ TG ကိုချကျင်တဲ့အခါကျတော့ fibrates က main role ဖြစ်နေတယ်ဟိုဘက်က LDL ချကျင်တာကတော့ statin ဖြစ်နေတော့အဲ့ဒီ management လေးကို briefly မေးထားတာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ဆရာအဲ့ဒါလေးလေ combination ဆိုတဲ့ therapy လေးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတွဲသုံးလို့ရပါလားဆိုတဲ့ဥစ္စာလေးပဲဖြေပေးပါဦးကျွန်တော်ကတော့ဒီ both the triglyceride လည်းတက်တယ် LDL cholesterol လည်းတက်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီ combination therapy เนาะ statin နဲ့ဒီ
phenofibric therapy ကတော့ကျွန်တော်သုံးဖို့သုံးပါတယ်เนาะသုံးတဲ့အခါမှာလဲဟိုကြလဲကြပါတယ်ဒါကတော့ဒီဆရာကြီးဥစောလင်းအောင်ပထမဆုံးအစချီပြီးတော့ပြောခဲ့တယ်လို့ပဲဒီဟာတွေကကျွန်တော်တို့ကလက်တွေ့မှာမမြင်ရဘူးတွေးထဲမှာပြောင်းလဲနေတာဆိုတော့လူရဲ့ဒီလူနာတွေရဲ့ compliance ကိုပဲကျွန်တော်တို့က emphasize လုပ်ရတာဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒါကြောင့်မို့လို့ကျွန်တော်တို့ကတော့ဒါလေးကိုအနည်းဆုံးတော့3-4လတော့တောက်အောင်နဲ့ဟို generally အဲ့လိုမျိုးနည်းနည်းတော့ဟို educate တော့လုပ်ရပါတယ်မဟုတ်လို့ရှိရင်ဟိုဆရာဆရာလည်းစေးလေးတောက်ပြီးတော့ဘာလည်းဖြစ်တာမဟုတ်ဘူးဘာမှလည်းကောင်းလာတာမဟုတ်ဘူးဆိုပြီးတော့ဟို issue တွေလည်းရှိတဲ့အခါကျတော့ဟိုကျွန်တော်တို့ကတော့ဒါလေးကိုပုံမှန်လေးတော့တောက်စီခြင်းနဲ့ဆိုတဲ့ဟာကို educate လုပ်ရပါတယ်ပြီးတဲ့အခါကျတော့နောက်တစ်ခုကတော့ကျွန်တော် the way I approach ကတော့ဗာလေးဆိုလို့ရှိရင်တော့ဟိုကျွန်တော်လူနာတွေပြောတယ်ဒီအဆေးကိုတော့အနည်းဆုံး3လတောက်ရမယ်နော်ပြီးလို့ရှိရင်3လနေပြန်စစ်မယ်3လနေပြန်စစ်လို့တက်တာလို့ရှိရင်နည်းနည်းဆေးလေးတွေနည်းနည်းပြောင်းကြည့်ကြတာပေါ့ဆိုတော့အဲ့လိုမျိုး expectation နဲ့ပေးထားတဲ့အခါကျလို့ရှိရင်တော့ကျွန်တော်တို့ဒီလူနာတွေရဲ့ compliance ကလည်းများလာပါတယ်အခုကတော့ကျွန်တော်ကတော့ဒီ combination ပေါ့နော်ဥပမာဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီ combination လာတဲ့ဟာပေါ့နော်ဥပမာပြောမှဆို Azador EZ တို့ဘာလို့အဲ့လိုမျိုးတွေဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်သုံးလိုက်ပါတယ်နော်ဒါတော့ဒီ Atorvastatin နဲ့ဒီ phenofibric combination အဲ့လိုမျိုးကိုကျွန်တော်သုံးပါတယ်ခင်ဗျနေတိုင်းလည်းသုံးပါတယ်အဲ့လိုမျိုးနေတိုင်းလို့သုံးပါတယ်ဟိုအောင်လဲအောင်မြင်ပါတယ်ဟိုကောင်းလဲ response လည်းကောင်းပါတယ် Thank you ပါဆရာအဲ့တော့ဒီမှာမေးထားတဲ့မေးဟိုဟာလေ direct မေးခြင်းနဲ့ဆရာများရှိပါသေးလားဆရာလှဦးဆိုတာဆရာလှဦးဝင်းတွဲရတယ်နဲ့ဆရာမေးပါဆရာဟုတ်တယ်ဆရာကျွန်တော်လှဦးပါမင်္ဂလာပါဆရာကျွန်တော် question တစ်ခုမေးချင်ပါတယ်တစ်ခုကကျွန်တော်တို့ကဗမာလူမျိုးတွေလေကျွန်တော် GB လာလို့ရှိရင်ဟိုချီကုန်လက်ကိုကြားတယ်ဘာညာပြောတာပေါ့ဆရာနောက်ကျွန်တော်တို့အဲ့မှာဆရာတို့လို specialist တွေက statin ပြီးတယ်ကျွန်တော်တို့ statin ပြီးသူတို့side effect တွေကဒီလိုနောက်ကြိုက်တာတွေလည်းဖြစ်တတ်တယ်ဘာညာဆိုတော့မပြောရပါဘူးဆရာပြောရင်ဟိုတရက်နှစ်ရက်နဲ့ကျွန်တော်ဟိုနေဖြစ်အခုကျွန်တော်မေးချင်တာဆရာဒီကျွန်တော်မှတ်ထားတာပေါ့နော်ဆရာ Atorvastatin ကိုကာဒီယမ်မှာပြီးတယ် Rosuvastatin ကိုဒီနေ့မှာပိုကောင်းတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်က GB ဆရာတယောက်အနေနဲ့မှတ်ထားတာဆိုတော့အဲ့ Rosuvastatin ကိုကျွန်တော် symposium တစ်ခုမှာဟိုတို့တော့ပြောတယ်ဟို China စာဒီလောက်ထားတယ်ဟိုမှာ10 milligram ပေးတဲ့လူကို 5 ပေးရင်လည်း10နဲ့5နဲ့တူတူပဲဆိုတာဆရာတို့အဲ့ဒါဒီ comment ပေးပါနောက်တစ်ခုနောက် question တစ်ခုကတော့ဟိုဒီလို setting တောက်ရင်ဟို fibromyalgia ရတယ်လို့ miss ဆိုပြောတယ်ကျွန်တော်ဝိုင်းပြောကြတယ်အဲ့ဒါဆရာတာတာဦးအဲ့ဒါကျွန်တော် neurologic အနေနဲ့ဆရာဘယ်လို comment ပေးချင်ပါလဲဆရာအဲ့ဒါဒီပါဆရာပဲဖြေကြည့်ပါနော်ဒါဟုတ်ကဲ့ပါဒီပထမ question ပေါ့နော်ဒီ Rosuvastatin 10 နဲ့ 20ပေါ့နော်ဒါ equal ဖြစ်သလားဆိုတော့ဒါကတော့ဟို dosage ဒီ statin ကတော့ type ကတော့ setting ကတော့တစ်မျိုးတည်းပဲပေါ့နော် dosage ကတော့နည်းနည်းကွာတဲ့အခါကျတော့ဒီ effectiveness ကတော့ဟိုမတိမ်မြိမှာပဲဘာလို့လဲဆိုတော့ it fall into a ဒီပေါ့နော်10ကြရင်တော့သူတို့ strictly speaking ကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဆရာရဲ့ဒါကတော့ဟို moderate intensity နဲ့ဒီ treatment ယူထားတဲ့ပုံစံဖြစ်သွားတယ်เนาะ5 mg ကြာလို့ရှိရင်တော့သူက low intensity ဆိုတော့ less than 30% LDL reduction ပုံစံမျိုးဖြစ်သွားတယ်ပြပါတဲ့အခါကြာလို့ရှိရင်တော့အဲ့ဒါကြောင့်ဆရာ target ကဆရာရဲ့ဒီ target ကဆရာဘယ်လောက်ရှိစေချင်လဲပေါ့နော်ဘယ်လောက်ကျစေချင်လဲ original ဒီ low density lipoprotein cholesterol level ဘယ်လောက်ရှိတယ်လဲပြီးတော့တခြား characteristic တွေပေါ့နော် patient characteristic တွေကိုကြည့်ပြီးတဲ့အခါကျရင်တော့ဒီ5နဲ့10ကတော့ဟို interchangeably ပြောင်းလို့ရပါတယ်ကျွန်တော်ကဒီ effectiveness ကတော့nearly similar ပါပဲအများစုကတော့ကျွန်တော်တွေ့နေတာပေါ့နော် cardiologist တွေအများစုကတော့5လောက်ပဲအများဆုံးသုံးကြပြီတစ်ခါလေကြာရင်တော့10သုံးကြပြီ rarely ကျွန်တော်မြင်တာဟိုဆရာရေးထွန်းအောင်လို့ဆရာတန်းထိုင်အောင်လို့ဆို20တော့တစ်ခါလေသုံးကြတာများတယ်အများစုကတော့10နဲ့ရက်ကြတာများပါတယ်သူတွေ coronary ပေါ့နော်အဲ့မှာဟိုဒီ cardiac diseases တွေပေါ့နော်ဒုတိယတစ်ချက်ဒီဒုတိယ question ပေါ့နော်ဒီ statin-associated ဒီ muscle ပေါ့နော်ဒါ miss လားဆိုတော့ဒါ so many factors involvedဒီ proving ကတော့ဘာလဲဆိုလို့ရှိရင်တော့ no question about the statin can cause muscle symptom to certain extent เนาะအတိုင်းအတာတစ်ခုထိတော့ကျွန်တော်တို့ဒီဖြစ်ကြတယ်
ဖြစ်ကြပေမဲ့လည်းဒီအတိုင်းအတာတစ်ခုဒီเนาะဟိုကျွန်တော်လည်းပြောခဲ့ပြီးဒီ talk မှာပြောရှိပဲ nocebo effect လားဆိုတာလည်းနည်းနည်းထည့်စဉ်းစားဖို့လိုတယ်เนาะပထမတစ်ချက်နံပါတ်2ဆက်ကတော့ဗာလဲဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီဟိုမြန်မာလူမျိုးတွေကတစ်ခုဖြစ်လို့ရှိရင်နှုံးတယ်ပေါ့เนาะမာဆောမကောင်းဘူးတွက်သားညောင်းတယ်အဲ့ဒါမျိုးတွေနဲ့လည်းတော်တော်လာကြတာများတဲ့အခါကျတော့တကယ်ပဲဒီဟာက side effect ကြောင့်လားအဲ့လိုမျိုးဖြစ်တဲ့အခါကျတော့ကျွန်တော်ကတော့ဘယ်လို approach လုပ်လဲဆိုလို့ရှိရင်ဒီ setting ပေးရလို့ရှိရင် setting ခဏရက်ကြည့်မယ်နော်ခဏရက်ကြည့်မယ်ဒလဖြစ်စီပေါ့နော်ဒလဖြစ်စီဒီဒလခွဲဖြစ်စီရက်ကြည့်မယ်ဒီဟာတွေတက်တာသွားသလားနော်တက်တာသွားတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဟုတ်ပြီဒါဆိုလို့ရှိရင်တော့ကျွန်တော်တို့တရက်ချတစ်ခါလောက်နဲ့ပြန်စကြည့်အောင်ဒီ setting ကလည်းမတော့ရင်မဖြစ်ဘူးဆိုတဲ့အမျိုးနဲ့ဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင်လည်း WD တပတ်ကို2ရက်လောက်စပြီးတော့တောက်ကြည့်အောင်ဆိုတဲ့ approach နဲ့ကျွန်တော်ကပြန်ပြီးတော့တင်ပါတယ်တချို့လူတွေကြတော့တကယ်ပဲ statin therapy လို့တယ်ပေါ့နော် statin therapy လို့တဲ့ high risk ပေါ့နော်ဟို cardiovascular disease ရှိတယ် cerebrovascular disease ရှိတဲ့ patient တွေ statin therapy ကမဖြစ်မနေဘူးလို့တဲ့အခါကျတော့အဲ့လိုမျိုးဆိုလို့ရှိရင်တော့ကျွန်တော်အဲ့လိုမျိုး approach နဲ့ကျွန်တော်လုပ်ကြည့်ပါတယ်ဆရာနောက်တစ်ခုကခုနပြောခဲ့ပဲကျွန်တော်ငါးကြီးစီတော့တော်တော်ကြိုက်တယ်ဆိုတော့ငါးကြီးစီကိုလည်းကျွန်တော်ပေါင်းပြီးတော့ပေးကြည့်ပါတယ်အဲ့လိုမျိုးငါးကြီးစီ daily နဲ့ဒီ setting ကို alternate day ဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင်လည်း every 2 times per week အဲ့လိုမျိုး therapy နဲ့လည်းကျွန်တော် approach လုပ်ကြည့်ပါတယ်အဲ့ဒါလည်းဟို setting ဟို level တွေကကျပါတယ်ဆရာအဲ့လိုမျိုးလုပ်ကြည့်စေချင်ပါတယ်ဆရာနောက်ပြောဆရာဟို setting ကိုမြင်မြင်ချမှာလားဖြည်းဖြည်းချဟယ်လိုဟုတ်ကဲ့ဆရာမေးပါဟို setting ကိုမြင်မြင်ချမှာလားဖြည်းဖြည်းချsetting ကိုတောက်ရင်ဟုတ်ကဲ့ဆရာ setting တောက်ရင်ဖြည်းဖြည်းချင်းပေးရမှာလားမြင်မြင်ပေးရမှာtarget ရောက်ဖို့ကဒီကျွန်တော်အနေနဲ့ကတော့ neurologist perspective ပဲပေါ့နော် neurologist perspective နဲ့ပဲဖြေနိုင်မယ်ဟို cardiologist perspective ကတော့တစ်မျိုးရှိရင်လည်းရှိပါလိမ့်ဟုတ်ကဲ့အဲ့တော့ဒီ neurologist perspective အနေနဲ့ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဟိုကျွန်တော်ကတော့ဖြည်းဖြည်းပဲချတယ်အများမချဘူး target ကိုကျွန်တော်3လလောက်ပေါ့နော်3လလောက်တော့အနည်းဆုံးထားပြီးတော့ကျွန်တော်ချတယ်ပေါ့နော်3လဆိုတာဟိုအရင်မလိုဘူးပေါ့နော်ချတယ်ပြီးလို့ရှိရင်သွေးပြန်စစ်တယ်စစ်နိုင်တော့သွေးပြန်စစ်တယ်ပေါ့နော်စစ်နိုင်သွေးပြန်စစ် compliance ကိုလည်းဟိုအရေးကြီးတယ်ပေါ့နော် compliance စိတ်မှန်တောက်ရလားဆိုရင် compliance ကလည်းအရေးကြီးရဆိုတော့ကျွန်တော်ကတော့ဟိုအရေးမကြီးဘူးဆိုလို့ရှိရင် stroke patient တွေပါဆိုလို့ရှိရင်တော့ကျွန်တော်ဖြည်းဖြည်းချင်းပဲချတယ် level လည်းသိမသိဘူး cardiologist they may have a different approach ပေါ့နော်အဲ့ဒါတော့ဟိုကျွန်တော်မဖြေနိုင်ဘူးသူတို့မှလည်းသူတို့ဟာနဲ့သူတို့ train ကဒီပြောင်းလဲနေတဲ့ခါကျတော့ဒီသူရဲ့ဒီ urgency ပေါ့နော်ဒီ plug ရဲ့ဒီ issue ကဘယ်လောက်ရှိသလဲဒီ RE တွေမှာဘယ်လောက်ဒီဆိုးဝါးနေလဲဆိုတာမူတည်ပြီးတော့သူတို့ကြတော့လည်းမြန်ချခြင်းနဲ့ဟိုချကြမှာပါပဲเนาะကျွန်တော်ဘက်ကတော့ဒီ RE တွေကเนาะဟိုကြီးရဲ့ stenosis မရှိဘူးပေါ့เนาะ chronic significant extracranial carotid artery disease မရှိဘူး significant intracranial carotid artery disease မရှိဘူးဆိုလို့ရှိရင်တော့ကျွန်တော်ဟိုအချိန်ယူပါတယ်เนาะအဲ3လလောက်ထိကျွန်တော်အချိန်ယူပြီးမှပဲချပါဟုတ်ကဲ့ကျေးဇူးပါဆရာနောက်ဆုံးကြုံတော့မေးမှာဟုတ်ဆရာအဲ statin ပေး Q10 ပေးတဲ့ကိစ္စ statin ပေး Q10 ပေးတဲ့ကိစ္စဟုတ်Q10 ကတော့သူကတော့ဟိုပါပေါ့နော်ဒီ muscle improve ဖြစ်တယ်ပေါ့နော် respiratory system ပေါ့ဒီ mitochondria တွေကိုလည်းဒီမှာ mitochondria agonist လို့သူကတချို့ကတော့ဆိုကြတယ်အဲဒီတော့လူတွေက Q10 ကိုတော်တော်များများတောက်နေကြတာကိုတွေ့ရတယ်ကျွန်တော်ကတော့မရက်ဘူးသူတောက်နေလို့ရှိရင်ဆက်ပေးတယ်ဒီ muscle system ရလာရင်တော့ကျွန်တော်ဟို Q10 တော့မစတော့ဘူး statin ကိုပဲလုံးဝရက်ပြီးတဲ့ခါကျတော့ patient ကို observation လုပ်တာပဲရှိတယ်စင်တက်တာရင်ဒီပြန်ပြီးတော့ low dose နဲ့ပြန်စကြတာThank you ပါဆရာ Thank you ပါဆရာအဲ့တော့ဟိုမေးခွန်းနေလဲကျွန်တော်တို့မေးပြီးတဲ့ဆရာတွေလည်းကျေးဇူးတင်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့ကဟိုပါပေါ့နော်အခုဟို11:30ကအချိန်စီမှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ဟိုကျွန်တော်ဒီမှာတချို့မေးခွန်းလေးတွေရိုက်ပြီးတော့မေးထားတာတော့ရှိပါတယ်တချို့လဲ cover ဖြစ်ပြီးသားထင်ပါတယ်ဟိုဒီထဲမှာမေးထားတဲ့ဥစ္စာနော်ဟို rosuvastatin နဲ့ atorvastatin ကဘယ်လိုများကွာခြားပါလဲဆိုတော့စောစောကပြောသွားတဲ့ထဲမှာလဲပါသွားပြီထင်ပါတယ်နောက်တစ်ခုကတော့ဒီမှာဟို
renal failure patients တွေပေါ့နော် end stage renal failure patient ရဲ့ statin therapy ပါ most of the statins they are not metabolized in kidneys ဒါကြောင့်မို့လို့ until the late stage တိအောင်ပေးလို့ရပါတယ် tolerate လုပ်နိုင်ပါတယ်ဒါပေမဲ့လည်းတစ်ဖက်ကပြန်စဉ်းစားကြည့်ရမှာ unless the patient has been receiving renal replacement therapy lipid lowering therapy ကို side effects တွေအများကြီးအဖြစ်ခံပြီးတော့ချစရာမလိုတော့ပါဘူး patient ရဲ့ quality of life ပေါ့နော်ဆိုလိုတာက dialysis နဲ့လုပ်မယ် renal transplant နဲ့လုပ်မယ်ဆိုရင်တော့လေ aim to reduce the lipid lowering ကတေချာချရင်ချရမယ် otherwise တော့ဒီ patient ကဥပမာဖြင့် tolerate မလုပ်နိုင်ဘူးဆိုရင်တော့ high dose တွေအများကြီးပေးပြီးတော့ချစရာမလိုပါဘူးတစ်ဖက်က quality of life နဲ့ပြန်ပြီးတော့ adjust လုပ်ဖို့လိုပါတယ်ကျွန်တော်ဒီနေရာမှာနည်းနည်းလေးထပ်ပြီးတော့ပြောချင်တဲ့ point ကြီးရှိပါတယ်ဆိုတော့ပြောတဲ့ lipid lowering therapy မှာ new guidelines တွေပေါ့နော်အဲ့တော့ ACC ရပဲပြော ESC ရပဲပြော guidelines တွေမှာသူတို့ဘာကိုပြောထားလဲဆိုတော့စောစောပြောတဲ့ intensity တွေကို high intensity ပဲဖြစ်ဖြစ် intermediate intensity ပဲဖြစ်ဖြစ်ငကိုရှိပြီးသား cholesterol level ရဲ့ 50% ကျော်အောင်ချရမယ်ဒါမှမဟုတ်30 နဲ့ 50 ကြာချရမယ်ဆိုတော့စူးစမ်းနေတဲ့အချိန်မှာလူနာက tolerate လုပ်နိုင်ရလားစောစောဆရာတော်တာကိုပြောသွားတဲ့ထက်မှာလဲ tolerance ဆိုတဲ့ဥစ္စာ tolerate လုပ်နိုင်မှလည်းချလို့ရမယ်အဲ့ဒီမှာသူတို့သုံးထားတဲ့ word တွေတခုကတော်တော်လေးမှတ်သားဖို့ကောင်းတာပါလဲဆို maximally tolerable ဖြစ်တဲ့ dosage ကိုပေးတယ်ဆိုတော့စောစောဆရာတို့မေးသွားတဲ့အထက်မှာလဲဟို80 mg 40 mg ဆိုတဲ့ number တစ်ခုနဲ့ပြီးတာတဲ့စာလို့ရှိရင် tolerable ဖြစ်ရလားအဲ့တော့ tolerable မဖြစ်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ tolerate လုပ်နိုင်တယ် tolerable ဖြစ်တဲ့ dose ကိုတော့ short ချဖြစ်ရမှာပေါ့စွကြီးကိုလိုချင်တဲ့ကဏ္ဍတစ်ခုကိုရောက်အောင်ဆိုပြီးတော့ patient ကဒီ SAMs တွေအရန်ဆိုးဝါးနေတဲ့ဥစ္စာကိုလည်းကိုကလိုက်ပြီးတော့ပေးလို့မရဘူးအဲ့တော့စောစောပြောတဲ့ intensity level ကိုချဖို့ရည်ရွယ်တယ်နောက်တစ်ခါတိုင်းတဲ့အခါမှာ negotiation ဆွဲတဲ့ပို့ပြီးတော့ချဖို့ဆိုတဲ့ aim တစ်ခုတည်းမဟုတ်ဘဲနဲ့ patient က tolerate လုပ်နိုင်တဲ့ဥစ္စာလေးကို tolerable dose ထိအောင်ပေးပါဆိုတဲ့ check လေးနဲ့ထိန်းထားတာကိုတွေ့ရပါလိမ့်မယ်နောက်တစ်ခုကတော့ဒီ statin နဲ့ချထားပြီးတော့ကြံတဲ့ဟာတွေကိုသုံးလားဆိုတော့ဟုတ်တယ် level ကို tolerate လုပ်နိုင်တယ် level ကမကျဘူးဆိုလို့ရှိရင်တော့ပေါင်းပေးတယ် exactamide နဲ့ပေါင်းပေးတယ်ဒါမှမရလို့ရှိရင် third plan အနေနဲ့ PCSK 9 inhibitors ပေးတယ်ဟို step by step သွားတဲ့ဥစ္စာတွေအဲ့ဒါလေးတွေတော့ရေးထားတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ဆိုလိုတာကတစ်ခုရဲ့ side effects များနေရင်exactamide ကိုထည့်ပါဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင် PCSK 9ကိုသုံးပါအဲ့လိုမဟုတ်ဘဲနဲ့သူက level တစ်ခုနဲ့ဒီချနိုင်တဲ့ percentage ကိုမကျဘူးဆိုရင်တော့ဖြင့် one after another သွားပါဆိုတဲ့ principle လေးကိုအဲ့ဒီ guidelines တွေမှာရေးထားတာကိုတွေ့ပါတယ်เนาะအဲ့တော့နောက်ဆုံးတစ်ခုကတော့ဗာလဲဆိုတော့ဟိုကျွန်တော်တို့ကဒီအစ introduction မှာပြောခဲ့သလိုပဲ lipid lowering therapy တွေပေးတဲ့အခါမှာလူနာတွေကတကယ်ပဲ muscle side effects တွေရနေတာလားစောစောပြောတဲ့ nocebo လို့ခေါ်တယ်เนาะကိုက expect လုပ်ထားတယ် expect လုပ်တာလဲဘာလို့ expect လုပ်လဲဆိုတော့တဆင့်စကားတဆင့်နားတယ်ပေါ့နော်ဒါစားရင်ဒါတောက်ရင်ကြွသားနာတယ်တချို့လဲ educated ဆိုတော့ internet ထဲမှာရိုက်ထည့်လိုက်ပြီးတော့ဒါကတော့ muscle symptoms တွေကတော့ရှိနိုင်တယ်ဆိုတော့ဟိုလူတိုင်းအကုန်လုံးကဖြစ်ရင် muscle pain တွေ myalgia ဆိုတဲ့ဥစ္စာတွေကနေ့စဉ်နဲ့အမျှညောင်းညာနေတယ်အခုဆိုပိုဆိုးတယ်သူတို့ပြင် post covid symptoms တွေထဲမှာ fatigue ကပါနေတယ်အဲ့ဒီအချိန်မှာ atorvastatin တောက်ထားတဲ့လူတွေကအရင်တော့မဖြစ်ဘူးအခုတော့ပိုညောင်းလာတယ်ပိုကြိုက်လာတယ် muscle တွေနားလာတယ်ဆိုရင်ဒါတွေကိုဖြတ်ပြစ်မလားဆိုတဲ့ issue လေးတွေပေါ့တနည်းအားဖြင့်ဆရာတော်ဦးစောစောပြောသွားတယ် there are so many other factors which can contribute for the muscle pain that's why we need to find out those disorders to differentiate whether this is really SAMs caused by the statins or contributed by the other diseases ဆိုတာဒါလည်းအလုံးရေးကြည့်တဲ့ချက်ပါဒါကြောင့်မလို့အဲ့ဒီဟာတွေကိုတတ်နိုင်သမျှတော့ exclude လုပ်ရမှာအရက်တွေသိတောင်းနေလို့လားတခြားသော drugs တွေ steroids တွေလားဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင် chloroquine လားနော်ဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင် protease inhibitors လားနော်အဲ့တော့ဒါမျိုးတွေရောပြီးတော့တောင်းနေတဲ့ interaction တွေကြောင့်လည်းဖြစ်ချင်းဖြစ်မယ်ဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင် muscle strenuous exercise တွေအမြဲလုပ်တာလည်းဖြစ်ချင်းဖြစ်မယ် undiagnosed hypothyroidism လည်းရှိချင်းရှိနေမယ်ဒါမှမဟုတ်ရင် renal failure လည်းရှိနေချင်းနေမယ်အဲ့ဆိုလိုတာကဒါဒီအရေးကြီးတော့ other causes တွေကိုလည်း exclude လုပ်ဖို့လိုပါတယ်နောက် issue တစ်ခုကတော့ဗာလဲဆိုတော့ cost ပေါ့နော်ကျွန်တော်စောစော introduction မှာစပြီးတော့ပြောခဲ့တဲ့ cost issue ကဗာလဲဆိုရင်ဈေးကြီးလို့ဖြတ်ချင်တာလူနာတော်တော်များများကလည်းသိပါတယ်ဈေးဝယ်လိုက်လို့ရှိရင်ဒီဈေးရဲ့ cost ကတော့ဘယ်လောက်ရှိလဲဆိုတာသိကျင်တဲ့အခါကျတော့ဒီဈေးကိုနောက်တစ်ခါမှဆရာမဖြတ်သေးဘူးလားဆိုတော့ expect လုပ်ထားတယ်
ဒါကြောင့်လေဒါကိုဖြတ်စေခြင်းတယ်ဒါကိုဖြတ်စေခြင်းတဲ့ခါကျတော့သူတို့ကဘယ်လိုနည်းနဲ့ဖြတ်ရင်ကောင်းမလဲဆိုကြွသားတွေနားတယ်ဆိုတဲ့နည်းနဲ့များဖြတ်လို့ရမလားဆိုပြီးတော့ဒါကတော့သူတို့ချိလုပ်တာမဟုတ်ပါဘူးသူတို့ဘက်ကလည်းတိတာတဲ့နော် beneficial effect ကိုမမြင်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ဒါကိုဖြတ်လိုက်လေသူတို့ကတော့ရေရှည်အတွက်mortality morbidity ကြခြင်းကြမယ်ဒါပေမဲ့လည်းလက်တလောအခြေအနေမှာ cost ကိုသူတို့ save လုပ်ခြင်းတဲ့ issue လေးရှိပါတယ်ဒါကျွန်တော်တို့ရဲ့ practice မှာအများအားတွေ့နေရတယ်ဆရာဒါကို short လို့မရဘူးလားဒါကိုဖြတ်လို့မရဘူးလားနောက်တစ်ခုဆေးကိုဖြတ်ထားတဲ့ follow up မလာဘူးကြာရင်းနေတယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းဆေးဖြတ်လိုက်လို့ရှိရင်ဘယ်ဆေးလဲဆိုတော့ lipid lowering ဖြစ်တယ်ဘာလို့လဲဆိုတော့ antihypertensive ကဖြတ်ရင် pressure တက်တာသိသိတာတယ်anti diabetes က sugar ချက်ချင်းတက်လာတယ်pain killer ကဖြတ်လိုက်ရင် pain က kill မလုပ်ဘူးဒါကြောင့်မလို့ etostatin ဖြတ်တော့ဘာမှဖြစ်ဘူးပေါ့နော်အဲ့လိုဖြတ်လိုက်တာများတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ compliance issues ဆိုတာလည်းအဲ့ဒီကနေအခြေခံပြီးတော့ဖြစ်လာတာဖြစ်ပါတယ်ဒါကြောင့်မလို့ကျွန်တော်တို့က tactfully patient ကိုတကယ်တမ်းပဲ statin induced statin associated muscle pain လားဆိုတာစောစောဆက်သွားဦးထောက်ပြသွားတယ်เนาะတချို့သောဟာတွေက subjective ဖြစ်တယ်တချို့အချက်တွေက objective ဖြစ်တယ်ဒါကြောင့်မလို့အဲ့ဒီမှာလည်းမေးထားတဲ့မေးခွန်းလေးတခုကစောစောပါလာပါတယ်အဲ့ဒါဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ကဒီเนาะ liver enzymes တွေ ALDC နောက် creatinine kinase ကိုအမြဲတမ်းတိုင်းရမလားဆိုတော့တိုင်းနိုင်တဲ့နေရာလည်းရှိတယ်မတိုင်းနိုင်တဲ့နေရာလည်းရှိတယ်မတိုင်းနိုင်တဲ့နေရာမှာလည်းအမြဲတိုင်းပါဆိုပြီးတော့ဒါကြီးကိုခေါ်တိုင်းပြီးတော့အဝေးရနေလာနေလို့လည်းမဖြစ်ဘူးဒါကြောင့်မလို့ feasibility ဆိုတဲ့အချက်ပေါ်မှာမူတည်ပြီးတော့ feasible ဖြစ်ရင်တော့ဖြစ်เนาะအခါအားလျော်စွာเนาะ monthly အဲ့ဒီကနေပြီးတော့ကောင်းနေ every 3 months စသဖြင့်တိုင်းတာဖို့လိုအပ်ပင်ပဲလေတကယ်တမ်း side effects တွေမရှိဘူးဆိုရင်တော့ regularly monitor လုပ်ဖို့အတွက်developing countries မှာမလိုဘူးလို့ပဲပြောချင်ပါတယ်ဒါကတော့ကျွန်တော်ရဲ့ final comment ဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီ program လေးကိုဒီနေရာမှာပဲအဆုံးသတ်ခွင့်ပြုပါအဲ့တော့ဒီနေ့ program မှာ speaker အနေနဲ့เนาะပြောပြတဲ့ဆရာတတာဦးเนาะသူပဲကျေးဇူးတင်ရှိပါတယ်เนาะနောက်တစ်ခုကဒီ program ကို support လုပ်တဲ့เนาะကျွန်တော် Zydus-Alidac company ပေါ့เนาะ Mr. Ram နဲ့သူ support လုပ်ပြီးတဲ့ team members တွေအကုန်လုံးပဲကျေးဇူးတင်ပါတယ်and go last but not the least all the doctors joining from the different part of the countries thank you very much for your attending these sections thank you Thank you so much, Siaji. Formally, Siaji has, of course, thanked the attendees and the organization. Formally, I would like to extend the vote of thanks, and I would like to start with our honored Siaji, Professor Aung. I would like to express my gratitudes on behalf of my organization and from my own side for accepting to chair this session, Siaji, and chairing it so wonderfully that even towards the end, we had almost the whole audience which has been there right from the beginning with us. So thank you so much, Siaji, first of all, chairing the session today. I would also like to thank Dr. Tata U to come up with such an exciting presentation. I'm sure all the audience today would have gained a significant understanding with regards to the statin-associated muscle symptoms. So thank you so much, Siaji, Dr. Tatau, for your interesting and insightful presentation. I would also like to thank all the attendees from across Myanmar who has joined us today this morning over this deliberation. Thank you so much, all the doctors. I understand if there would have been any glitches in terms of your accessing network issues, etc. We shall be publishing the recording of this entire session on YouTube. Our YouTube channel is Zydus Myanmar on YouTube. You can search for it. All our webinars and scientific symposiums are hosted on YouTube. Similarly, within 2 to 3 days time, today's program will also be published on YouTube. So you can watch it, you can pause it, repeat it at your speed. You can watch this. Our next symposium or next webinar in this line of symposiums under the insights into statin therapy is scheduled on 1st of October. The topic is coronary artery calcium as an independent risk factor in cardiovascular diseases. It is also going to be quite an interesting one. So I would request all the audience who have joined us today to block your date on 1st of October, starting from 1 p.m. in the afternoon to 2 p.m. That would be the session. So I thank all the attendees for joining us today.
Of course, I cannot do away without thanking my wonderful team of all the Zydans across Myanmar for putting up their efforts and reaching out to all the doctors. So thank you, my entire team. And of course, my PMT team, who has put on a lot of efforts in terms of coordinating and arranging the requisites for today's meeting. So thank you so much. Thank you, everyone.